Bila peureulèe nyoe ho ci tes dah meunan. Malam uroe raya tôp ubena keudè, bèk buka keudè. Ya, pakon tajak u meuseujid malam nyan. Ya, simalam tapre malam nyan ci taneuk ék gasien teuh singoh. Ya, meunan. Malam nyan ju, teukeubi ju. Ya. Adak tapeuék moto lôn kalon dak peumeurintah ikirém lé camat, ikirém moto lam gampông jak teukeubi, nyan nyang ék agam awaknyan cit. Aneuk miet muda na meudua droe, laén cit aneuk miet duek dalam. Peuék tambo saboh u dalam. Watèe trok dalam péh di tambo, dum, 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 dum. Allahu Akbar, Allah. Malam uroe raya péh tambo. Nyan ku takot, watèe u akhirat singoh geucok ureueng péh lam tambo geuculok meusigoe lam nuraka ngon tambo. Kan geuyue péh tambo malam nyan, geuyue takbir. Malah sunat takbir malam uroe raya kon hanya i meuseujid, bak-bak keudè sunat teukeubi. Dan meudeh bak malam nyan teukeudi na teuhah keudè, tapeulon TV malam nyan, inan bak keudè aju ramé-ramé. Allahu Akbar, Allah. Boh kupi saboh, ya kan? Sira jép kupi, Allahu Akbar. Nyan nyang hai tem pada nyoe. Hai tem tapeubudaya meunan. Di ureueng agam ka jeuet malam nyan, ka lalè keudroe malam uroe raya. Itanyoe inong ho tajak malam uroe raya? Ureueng inong ho malam uroe raya? Gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Gosok ija krong keu singoh. Peugöt loyang dua boh teuk. Lalè ngon bhui malam nyan. Itanyoe ureueng Aceh meunyoe hana timphan sang hana jadeh uroe raya. Uroe nyoe di Langsa geutanyoe keunoe ka u Langsa nyoe ka meujampu bacut. Uroe jih kan meunyoe hana timphan hana jadeh, nyoe lawét nyoe ka meubalek, meunyoe hana lontong. Nyoe lawét nyoe beuna lontong, ya, meunyoe kana lontong beungoh uroe raya ka meuhi uroe raya. Meunan. Keu malam nyoe lalè ngon timphan. Lalè ngon boh usen. Ci neuseumiké siat nyan duek ngon boh usen lalè, meunyoe na boh laén. Maksud lôn meunoe boh laén, boh anggor, boh apel. Ha, ni. Ngon boh usen lalè. Lalè ngon timphan, ngon timphan, geupeuék timphan ka 30 boh, alah tanggong that, ujong ôn mantong leubeh, teupông pih mantong na. Bah tapeuék sigoe teuk 30 boh teuk. Alèh nyan geupeutreun timphan lam sangku, geucok gunténg, geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan, geusampoe-sampoe, geupeuduek lam talam. Watèe dudoe lheueh geuatô timphan, ka meutimphan gobnyan di sampéng timphan. Meugroe-groe teungeut. Hana meuteumeung seumayang, nyang gura seumayang Isya han meuteumeung, jangankan keuneuk seumayang qadha meudua boh, meupadum boh rakaat. Kon salah masalah peugöt timphan, tapi peue kureueng malam nyan? Apa salahnya? Malam nyan lheueh tapeugöt kuéh-kuéh, tapeuduek kuéh, takeubah watèe keu Allah meu-15 menit. 15 menit lheueh taseumayang meudua boh rakaat, taqadha meusin, taqadha-qadha meudua goe. Alèh nyan taduek i sampéng timphan, tabeuet jaroe, taklik, tamoe bak eu, malam nyan rayeuk that keuleubehan. Ha, tapeugah, tameungadu bak Tuhan. Bila peureulèe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka trok malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeuamphon ubena desya, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn lah, ya Allah, sidroe lam kawan nyan. Oh Tuhan, malam nyoe malam neupeumeurdeka ureueng daripada apui nuraka. Neupeumeurdeka lôn sidroe, ya Allah, teungku, ék kuteun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Bunoe tutong apui kompor beuôk sampoe inoe hai mantong kumbong ie, ya Allah." Tameungadu ju bak Allah. "Oh Tuhan, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, peulom tanyoe-tanyoe inong kadang jai desya teuh." Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Cukôp jai desya lôn. Desya nyang peurtama, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Dubna le tanyoe hana tabeuet. Na nyang ka tuha gantong jak beuet meusigoe pih. Peulom tanyoe-tanyoe kadang-kadang cit tanyoe ureueng na bacut lalée ayah geutanyoe geujok bak sikula, tamat SD geusambong SMP, habéh SMP jak SMA, lheueh nyan kuliah, lheueh nyan ka tameukawen, pajan tajak beuet. Tameungadu bak Tuhan, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Pesantren di sampéng rumoh, ureueng seumeubeuet di sampéng rumoh meusigoe hantom kujak, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, desya lôn." Lheueh nyan neupeuamphon desya tinggai seumayang, kôb jai tinggai seumayang, ya Allah, Tuhanku. Leubeh-leubeh watée kujak kuliah jameun, ya Allah, dicot kala. Sampai ka ikab lé limpeuen. Oh Tuhan. Watée jak kuliah, uroe jih tamong 2:30, woe 6:30, ya Allah, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, watée kuwoe seupôt, ipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan. Yoh gadih-gadih ku jameun, ya Allah, kusôk bajée keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah kusôk teuliweue cukôp keutat, sigoe hawa aku, ya Allah, aku. Tapi sampai trok watée kutoh geuntot, hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet. Watée nyan hana kutôb ulée, ya Allah, Tuhanku, kareuna ôk geurebonding. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah, bak gob han kujok peugah. Na nyang pernah lôn kurebonding kucét putéh watée nyan, teuga ku awak bulek nyan. Lôn kurebonding kucét putéh, teuka rumoh na geuturi lé mak aku. Geukheun lé mak, "Nek piôh." "Lôn mak, soe lôn?" "Nek duek laju, meu pajan mak yot, mayok teuka, ai Sigli." "Lôn hai mak, si Nur." "Si Nur toh?" "Hai si Nur aneuk neuh." "Ah, pap ku keu bunoe ôk kajak itam nyoe ka kawoe ka putéh mandum lé." Tapeugah bak Tuhan. "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Watée ka neupeuamphon desya lôn bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan geuhnyan, ya Allah. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn bék tuwoe, ya Allah." Nyan keuseumpatan tapeugah bak Tuhan. "Neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam hana thôi dua kolor geuh bak geumita péng. Geubeudôh ayah lôn, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi sampoe uroe nyoe lôn hana kujak lom bak jalan Droeneuh, mantong kujak bak jalan Jokowi." Peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn ngon ayah lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah." Lakée amphon desya mak tuan. Peuamphon desya mak tuan lôn, gét that akai, nyang geutueng lôn keu meulintée geuh, ya Allah. Kok gét akai mak tuan lôn, asai ka kujak lôn u rumoh gobnyan, sabe geuéh lam lumueng lôn, ya Allah, geuyue mita gutée. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, kok gét akai, ka lhée goe lôn mumé, ya Allah, peue nyang hawa ku geujak mita, ya Allah. Teuh kupeugah bak lakoe ku, ya Allah, lagée lôn peugah bak HP hana pulsa. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, dak meukeudupeu lagée nyan gét akai, geuh jameun uroe jih kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon ayah tuan lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa buleuen puasa, ya Allah. Ipajoh sawo na ibuka, na ipuasa tan ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi adak ipeungeut kuteupeu, ya Allah, kareuna akai lôn ngon akai jih hana pat weuek tamah, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya aneuk lôn, ya Allah, bék tuwoe neupeuamphon desya lakoe lôn, nyan pih teumon nyan, ya Allah. Teuh kupeugah sawo geulakée geulawa kée-kée rak jeuneula. Neupeuamphon, ya Allah. Nyan malam nyan tameungadu bak Tuhan, brum, ro ie mata, nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyan ie mata nyan singoh geucok ie mata nyan lé malaikat, meunyoe tanyoe lam nuraka, brum, geupreuek u ateueh. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Pakon ie mata nyang taro teuingat keu desya, tapi payah nyan. Jadi ie mata beuteuingat keu desya, beuteuingat keu desya, beuro ie mata nyang reutak tanyoe item meuhai yum. Seubab ie mata nyan ék peuleuen apui nuraka. Ci teh teuk woe teuk. Ban tawoe ci rata teh nyang beuteuingat lagée nyan, hai item. Nyang ban tawoe peulor that-that, nyoe ban taduek ngon peurumoh teuh tapeuleueh lampu-lampu, taduek taingat keu desya. Meunyoe reutak tanyoe ban taingat keu desya cit kon teukli, teukhém teuh. Kon teumo basa Pidie kan cit teukhém teuh laju ban taingat keu desya tapet mata. Geutanyong peurumoh likot keupeue neukhém, geuseuôt lakoe kiban teukhém watée tameucewek dua jameun nyang reubah tangen lam blang keunan. I peurumoh likot geutakat ju ikhém ju peurumoh. Geutanyong lakoe, "Man keupeue takhém gata?" Geuseuôt peurumoh kiban teukhém, watée reubah tangen nyan ilong keu ateueng-ateueng, droeneuh keu laék keu beue rot neuh. Ha, ni. Jadi reutak geutanyoe teuingat keu desya uroe nyoe kon teukli, teukhém lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan malam uroe raya payah. Nyan keujeuet maka malam uroe raya geupiléh ureuëng lé Allah Taala. Ya, tapi ladôm ureuëng geupeulalée Tuhan malam nyan. Meusi teungku, nyoe contoh, nyan tanda ureuëng hana keuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Nyan malam uroe raya nyan tanyoe tabuka keudè, tabuka keudè meusi malam uroe raya. Tameukat teuh. Lagot malam nyan meulimong juta teungku, 5 juta lagot. Nah, peue takheun lé tanyoe, alhamdulillah. Ya, lagot laba malam nyoe 5 juta. 5 juta laba, tapi beutateupeue rugoe rab 5 miliar. Pakon rugoe? Geupeujaoh geutanyoe ngon rahmat Tuhan. Bak teumpat nyang rayeuk ibadat geupeugésé geutanyoe Tuhan. Meusi nisfu Syakban baroesa. Nyang malam nisfu teungku. Malam nyan malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Malam geubuka pintoe langét malam nyan. Malam geutueng doa. Ci neueu teuk malam nisfu hana roh geutanyoe u meuseujid. Hana roh bak tanyoe bak roh baca Yasin. I rumoh teukeudi na, di rumoh, i rumoh pitan. Hana cit i rumoh. Hana roh tapeumeung peubuet ibadat. Nyan geupeujiôh geutanyoe, geupeulalée. Dum na ureuëng malam nisfu Syakban meunyoe na khanduri meuseujid, geupasoe khauri jula rantang, geuyue kirém bak aneuk miet rantang jak u meuseujid, gobnyan han geujak. Geupeujiôh geutanyoe, nyan tanda geutanyoe ka geupeujiôh ngon rahmat tu. Padahai malam nisfu Syakban, ci neueu geupeugah geutanyoe keuleubehan lé Allah Taala. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Neujak Nabi Isa bacut-bacut, bacut-bacut neujak lam seupôt. Teungoh neujak-jak Nabi Isa nyan neukalon ateueh bukét. Watée neukalon ateueh bukét na cahya bulat raya. Peunasaran Nabi Isa, peue cahya nyan. Beudôh Nabi Isa geuék, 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 geuék ateueh bukét nyan, rupanya cahya putéh nyan bulat leubeh lagak, cahya nyan leubeh putéh daripada salju, tari that-that. Rupanya nyang cahya nyan aneuk batée raya sineuk. Aneuk batée. Rupanya watée geuék ateueh bukét nyang geukalon batée raya nyan meucahya meulalée ateueh Nabi Isa. Lalée neukalon lé Nabi Isa, teungoh lalée-lalée Nabi Isa, geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon cahya aneuk batée lagée nyoe." Neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom?" Meunyoe basa tanyoe, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom? Oh jeuet, ya Allah. Meunyoe peureulée ci kalon ateueh batée nyan beupaih. Neupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Watée teungoh neupandang nyan, buam, teuplah dua batée nyan. Timang bak teungoh teuplah. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata nyang leubeh aneh geuneuk peuleumah Tuhan, lam batée nyan na ureuëng. Na ureuëng lam batée nyan. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamu alaika." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Wa alaikassalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Lam aneuk batée geuibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul?" Peue neupajoh droeneuh lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, Allah geupeuteubiet boh anggor. Nyoe boh anggor nyoe teubiet bak tungkat nyoe. Dan setiap saat Allah geutuka-tuka geupeuteubiet macam peue nyang hawa lôn geupeuteubiet lé Allah bak tungkat nyoe. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub, peue taneujép?" Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet ié inoe. Nyoe keu tanda bahwa, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," geupeugah lam Quran. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Jadi, geutanyoe bahasa ureuëng Aceh geuplah babah geubi rezeki. Maka bak rezeki nyoe Teungku ureuëng le ragu pada rezeki. Maka geupeugah lam kitab, ramé ureuëng singoh watée tatanom, watée maté ureuëng tatanom keu u barat. Tapi watée kiamat singoh watée bangkét ureuëng lam kubu, ramé that-that manusia keu u timu Teungku. Watée geutanom keu u barat, tapi watée bangkét keu u timu. Meubalek muka daripada kiblat. Pakon? Rupanya kebanyakan manusia kufur kepada Allah. Rak teuh nyang le kufur, rak rizki Teungku. Le that-that ureuëng kufur terhadap rizki. Ragu kepada rizki. Meunyoe ragu keu rizki, ragu keu ureuëng bi rizki. Nyang po rizki, soe? Tuhan. Meunyoe meunan ragu kepada rizki, ragu kepada Allah. Nyang keujeuet geutanyoe manusia, 40 uroe geutanyoe lam kandongan mak teuh, 40 uroe meurupakan manikam. 40 uroe seugumpal mani. Alheuh nyan 40 uroe teuk meutamah Teungku jeuet keu seugumpal darah. Alheuh nyan 40 uroe teuk, 120 uroe barô jeuet keu seugumpal daging. Nyan lam kandongan mak teuh. Watée geutanyoe ka jeuet keu seugumpal daging, nyan keuh troh malaikat. Watée troh malaikat Teungku, nyan geujak pruh roh keupada geutanyoe, geupasoe roh bak tuboh geutanyoe, bak watée nyan geukhitab, geutuléh meunyoe basa geutanyoe, langkah rizki peuteumuon mawöt. Rezeki-rezeki ka lheueh geutuléh nan. Dubnoe rezeki kah dalam udeb. Artinya, geutanyoe gohlom tateubiet u donya, geutanyoe gohlom taudeb lam donya, rezeki ka lheueh geutuléh lé Allah. Peue teuma ragu teuh. Watée geupeugah rezeki Tuhan, ci neueu beuh, han troh lam pikeran geutanyoe. Hai. Saboh binatang ipo, saboh binatang teuk han jeuet ipo. Tapi geupeugah lé Tuhan, binatang nyang han jeuet ipo nyoe rezeki jih binatang nyang jeuet ipo. Ék mungken Teungku? Ék mungken? Meunoe lôn peugah neueu ngon mangat muphom. Cicak. Cicak jeuet ipo Teungku? Han kan? Cicak jeuet ipo mi? Han. Binatang nyang laén nyang lagée lalat-lalat nyang macam tu ka ipo, jamok ka ipo kan? Ah, ci neueu teuk kiban cara geupeugah lé Tuhan, nyan cicak han jeuet ipo, jamok ipo, tapi rezeki cicak jamok. Adak meudeh barô cocok nyoe cicak nyoe beuna sayeuep i, jak lét-lét jamok. Tapi kon geupeugah lé Tuhan, kon cicak jak bak jamok, jamok jak bak cicak. Nyang keujeuet ipeurunoe lagu jameun, cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap-hap lalu ditangkap. Krup igroe. Jamok jak bak cicak, peue cicak jak bak jamok? Meunyoe cicak jak bak jamok, kiamat donya meurumpok Teungku. Sebab cicak han jeuet ipo. Nyang jeuet ipo keu jamok. Nyan, tapi geubalek Tuhan. Siap, ibeudôh jamok ijak bak cicak. Nyan, meunan rezeki bukai Tuhan. Hana tajak tanyoe bak rezeki, ibeudôh rezeki ijak bak tanyoe. Geupeugah lé ureuëng, pane rezeki meunyoe hana tajak mita Teungku. Ijih rezeki nyan na dua macam. Na rezeki nyang ka geutanggong lé Tuhan, na nyang rezeki payah ta-usaha. Na nyang ka geutanggong lé Tuhan, hana payah useuha Teungku. Sakét teutitiek di inan li rumoh ka titiek, tanyoe hana ék jak mita rezeki. Geujak bak geuchik, mangkalon, oh, ma, kheun bak geuchik, peuék ambulan. Peuék ambulan, peuplueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét, iculok ji impus Teungku, padahai ka hana payah useuha neukalon, nyan bak impus nyan ka na ie, ka na bu nan. Untông hana tamah ruti saboh teuk, dam deh bu ruti keunong. Ya kan? Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Tuhan. Tajak tanyoe bak rezeki atau rezeki jak bak tanyoe. Jodoh. Geupeugah lé Tuhan lagée nyan. Ada kala tanyoe jak bak jodoh atau geubalek lé Tuhan jodoh jak bak tanyoe. Itanyoe ureuëng agam. meusi tapeugah. Ureuëng agam jak mita lé ureuëng inong, mungken? Mungken. Nabi Muhammad soe nyang lamar? Peue Nabi Muhammad lamar Khadijah, peue Khadijah lamar Nabi Muhammad? Khadijah, Khadijah lakée Nabi Muhammad. Aneuk eu teuka Tuhan. Di Padang, Teungku, di Padang, Padang lagée nyan mantong peuraturan ureuëng inong lakée ureuëng agam. Ya, nyang ieu kamoe-kamoe agam nyang di Padang, lagée haba nyan bai ieu nyang jih-jih bacut jak lakée di India. India ci neukalon bak-bak filem ka mantong. Ureuëng inong jak lakée ureuëng agam. Ya, neukalon. Nyang meunyoe retak-retak kamoe di India, udah ramé ureuëng rupah-rupah tu. Teuh geupeugah jodoh Tuhan, hana payah tanyoe jak bak jodoh. Jodoh i Banda Aceh geupeugah Tuhan. I tanyoe i Kuala tinggai. Keubeutulan meuninggai teuk mak teuh. Mak teuh meuninggai. Mak tanyoe na kuliah jameun i Banda. Geukuliah i Banda. Watée kuliah i Banda, na ngon geuh i Banda. Sabe-sabe kuliah. Rupanya deungon gobnyan ka lheueh meukawen, ka na aneuk geuh inong ideh i Banda. I mak tanyoe inoe Kuala ngon. Lahé tanyoe agam. Keubeutulan meuninggai mak teuh. Watée meuninggai mak teuh Teungku, rupanya na ureuëng peutroh haba bahwa mak tanyoe meuninggai, beudôh ngon mak geutanyoe i Banda jih. Geubeurangkat teuk, malam geubeurangkat dari Banda ngon moto pribadi geujak. Geuba aneuk-aneuk geuh lam inong. Rupanya watée trok keunoe Teungku siap mak tanyoe meuninggai. Keubeutulan di sampéng manyét mak teuh geuduek ngon nyoe, na aneuk-aneuk geuh na lam inong. I tanyoe teungoh meuninggai mak teuh teungoh taklik taupi-upi mata. Mata rak unan taupi, mata rak wie roh tabli meunoe. Meudeuh teuh aneuk geuh, aneuk ngon mak tanyoe. Oh, mak teuingat, ya Allah, Teungku nyoe lheueh 44 kusambong ju keunan teuingat. Ha, rupanya ka jeuet keu jodoh. Ikon dari Banda jak keunoe, ngon wak meuninggai mak teuh sagai. Nyan, geupeugah di Tuhan, hana tajak tanyoe bak jodoh, ibeudôh jodoh jak bak tanyoe. Raseuki hana tajak tanyoe bak raseuki, ibeudôh raseuki jak bak geuta. Neupatéh droen. Hai bi-bi PKH nyan pane lé. PKH nyan ka ata ibi lé Jokowi keu geutanyoe. Ata ideh Jakarta ikirém ngon. Ha, ikirém boh manok macam tu ibi péng ngon. Trok u rumoh ya intat. Ha, itanyoe modal tipék meutuléh sagai bak pintoe PKH. Ha, kan? Kana ureuëng tok-tok pintoe, nyoe pat droeneuh boh manok, hana neujak neujak cok, nyoe pat. Ha, neukalon ijak boh manok u rumoh teuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet le that ureuëng watée maté meubalek keu keudeh u kiblat, keudeh meubalek keu u timu, kufur terhadap rizki. Ka. Nyang lôn meupeugah bunoe ureuëng lam batée bunoe. Ureuëng lam batée bunoe. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Teukeujot Nabi Isa. Watée teukeujot Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah? 400 thon geuibadat lam aneuk batée." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." Geutanyong lé Allah, lé Nabi Isa, "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Ureuëng nyan 400 thon geuibadat. Itanyoe hana mungken Teungku 400 thon taibadat, meu-umu teuh paleng teuga 63 dah. Nyang umu ghaleb nyoe taseutôt Nabi 63 thon leubeh 4 uroe. Itanyoe habéh teuga takheun 80 thon umu meuninggai teuh. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Maka watée geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu kheun Allah, satu malam. Lebih besar pahala yang kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geumeulom Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, ya Allah, lôn berharap, ya Allah, bak saboh watée beuneupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ha, Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan dub keuleubehan satu-satu malam geupeugét. Nyang keujeuet Allah Taala geukeubah keuleubehan nyan keu geutanyoe umat Muhammad. Umat Muhammad na nyang geupeuleubeh lé Allah, lé geupeugét donya nyoe hina lé Allah. Donya cukup hina, tapi dalam kehinaan dunia itu ada tempat-tempat kemuliaan. Geutanyoe geupeugét uroe na uroe mulia, peugét Tuhan. Uroe mulia uroe Jumat. Lam 3 minggu peugét siuroe, uroe Jumat, uroe mulia. Dalam 12 buleuen na buleuen mulia, buleuen Ramadan. Teuh geupeugét Tuhan neukalon. Alheuh nyan dalam donya nyoe teungku na buku nyang paleng mulia. Meumiliaran buku-buku, macam buku ipeugét. Na saboh buku nyang paleng mulia keu geutanyoe, yaitu Al-Qur'an. Alheuh nyan na teumpat nyang mulia keu geutanyoe teungku. Ubena teumpat lam donya nyoe, teumpat nyang paleng mulia keudeh u Meukah, maka geuboh nan tanoh suci. Nyan, alheuh nyan masjid nyang paleng mulia, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, alheuh nyan Masjidil Aqsa Palestina, nyang masjid paleng mulia. Alheuh nyan na makhluk nyang paleng mulia lam donya. Donya nyoe hina that-that, manusia hina teungku, tapi na makhluk nyang paleng mulia, teumasok Nabi Muhammad. Ubena bahasa nyang tapeuteubiet lam babah geutanyoe teungku, le that tutoe geutanyoe. Miliaran bahasa nyang teubiet lam babah, ada satu kata-kata yang paling mulia, yaitu la ilaha illallah. Karena kata-kata tersebutlah yang bisa membawa kita masuk ke dalam syurga, ya. Jadi na geupeumulia-peumulia Tuhan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi Isa, di antara umat-umat nyang meuleu-leu that umat geupeugét lam donya nyoe Tuhan, na umat nyang paleng mulia, itulah umat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe teungku umat Nabi Muhammad, umat nyang pilihan. Hana meusoe-soe jeuet lagée geutanyoe teungku. Ya, nyang batat-batat geutanyoe kan brok-brok geutanyoe tabandeng ngon umat-umat Nabi laén, hayeue that tanyoe teungku. Ha, hana teuntée teugeubeugat Tuhan. Bak maté teuh brok that geutanyoe sang-sang, teuh taeu hana ibadat. Teuh maté, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tamong syuruga. Ini teugeubeugat Tuhan. Ha, teuma meunoe tanyoe ibadat. Oh, meunyoe lagée nyan, nunggu hak ikut ibadat. Hek teumantong. Ha, hanjeuet meunan. Ya, bak tamita kasih sayang Tuhan nyoe, peunteng tamita kasih sayang Tuhan, supaya Tuhan beusayang, teuh maté beuteumeung kheun la ilaha illallah. Nabi Isa teungku geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyoe golom na keujadian lam donya teungku, ureuëng ka rayeuk geulakée u miyueb, nyan golom na. Tapi Nabi Isa nyang sudah jadi nabi geulakée beujeuet keu umat. Itanyoe na ureuëng lagée lam donya. Itanyoe ka ureuëng miyueb mandum lakée watée teungku. Nyang baroesa ék caleg, geuchik-geuchik na nyang ék caleg, pakon han ék geuduek lé keu geuchik, hawa keuneuk duek keu DPR. Di awak DPR ék lom, nyang dari DPRK beujeuet DPRA. Dari DPRA ka ék lom beujeuet keu DPR RI. Teuh ka jeuet keu DPR RI, dudoe na reuncana jeuet keu gubernur. Teuh ka jeuet keu gubernur lakée beujeuet keu menteri. Teuh menteri jeuet keu mandum ék watée nyoe. Teuh menteri peureulée beujeuet keu presiden. I presiden na reuncana hana treun-treun lé. Golom na keujadian presiden geulakée beumiyueb bak Allah. Ya Allah, Tuhanku, meudoa uroe malam, "Ya Allah, Tuhanku, neupeugét lôn keu awak, ya, keumawe-keumawe mantong, ya Allah." Golom. Mandum ureuëng miyueb lakée watée. Keucuali meunyoe bahasa ureuëng Aceh jameun, ureuëng rayeuk lakée bubeuet lam donya nyoe cit dua droe sagai. Nyang peurtama ureuëng burot, nyang keudua ureuëng tot. Nyan nyang na lakée bubeuet, laén mandum lakée beurayeuk. Tapi Nabi Isa nyang ka rayeuk geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan keuleubehan malam nisfu Sya'ban. Nya, simalam sagai. Peue lom peristiwa malam nisfu Sya'ban nyoe taulang inoe lé. Sebab nyoe inoe peunentuan. Meunyoe bak nisfu tanyoe ka hana jeulaih, ka hana jeulaih ukeue. Saban lagée tanyoe meunoe teungku. Bak peunentuan nisfu, bak nisfu. Ladôm na ureuëng inoe i Kuala peue malam nisfu? Malam Minggu. Na ureuëng malam Senin nisfu. Ya, neukalon na ureuëng awai lom nisfu, ya, malam Sabtu ka nisfu. Man meunyoe bak nisfu, makna nisfu siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Ma meunyoe ka iplueng bak nisfu, ujong ka iplueng puasa keudeh Teungku. Ka hana paih bak puasa. Ya, meusti malam nyoe tanyoe, jinoe malam Minggu nisfu. Na ureuëng geucok malam Senin. Meusti malam Senin ka ukeue lom kan. Sama dengan puasa geuh nyan, itanyoe puasa keusai, geuh nyan puasa keudua baru geupuasa keudeh. Nyang ka iplueng Teungku, nyang keujeuet bak nisfu peunentuan. Maka peunentuan ibadah geutanyoe juga di malam nisfu, cit taeu tanyoe, nyan tanyoe. Ka. Puta peristiwa nisfu nyoe lôn ulang sabab toe bacut ngon nisfu mantong kan. Ha, cit neukalon. Ha, dang-dang tapeugah menyambut Ramadan. Hai mi, malam nisfu Nabi tanyoe gadôh i rumoh. Na deungoe ceurita nyang ka? Hana? Nabi gadôh i rumoh. Ka teungoh malam, peurumoh Nabi Siti Aisyah bak geubalek-balek, geuéh, geubalek rak uneuen, siap teuh geubalek. Geutiek jaroe siblah rak uneuen, hana meutheun sapat. Watée dudoe geubalek rak wie, siap, geutiek jaroe rak wie, hana meutheun sapat. Teuh barokon teuh geubalek, ban geubalek hai Nabi sampéng biasa. Teuh geutiek jaroe keunong ju dada Nabi. Teuh keunong dada Nabi lagée meuculok jaroe lam kulkas. Leupie dada meusab-sab. Nyan ban dada Nabi. Maka beda that ngon dada lakoe geutanyoe. Itanyoe teuh tatiek jaroe malam teuh keunong dada lakoe teuh meunyan tingat peue bak keuneuk phot bot meuramah. Su'um dada. Ukoran meunyoe buet lakoe teuh geujak kueh neuheun, nyoe kan tapeugah hina ureuëng kueh neuheun kan? Ha, taeu tiep buet kamoe agam, cit biasa nyang buet brat-brat buet kamoe agam. Kueh neuheun kamoe agam, EU kamoe agam, lawok aspal, peugét bangunan, nyan cit urusan kamoe agam. Man nyoe lagée nyoe lawét nyoe neueu tarek uroe su'um meugudum-gudum peue tanyong mat. Teuh geuéh malam, teuh tapeuduek jaroe bak dada, ku kon jaroe boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang upeudada trok. Nyan ban dada lakoe teuh. Peulom dada lakoe teuh nyang model sab lakée meuáh ku uroe keunong rukok lagée nyan kan. Teuh geuéh malam. Nyang model ka teumbon bacut, engku nyan lakée meuáh kon dak keu ureuëng teumbon. Ha, boh agam, boh inong kalon lagée nyan. Teuh geuéh. Teuh taéh sampéng peureuté lagée sampéng geuneupot kurnia taéh. Ladôm na nyang saboh macam cit model meuguroh-guroh lé. Tingat hana mo-mo peue lhok geupajoh. Ya. Ma pakén teupeue Teungku, pernah lôn woe malam. Bak lôn woe malam, hai lôn ba lé moto, lôn piôh teuh bak galon Teungku. Alai daerah Aceh Utara nyoe lhok teumawé jameun. Lôn peudong teuh moto-moto mulai aé teuh bak galon. Keunan musala bak galon. Lheueh lôn seumayang-seumayang ka keuh lôn neuk peurubah droe na ureuëng inan. Geuéh nyang keu model meunan, teumbon pih bacut geuh. Tingat lôn, ya Allah, Teungku. Simalam beungoh hana deungoe lôn gadôh ku-eu nyan. Tingat lôn nan teupeue mi. Heh, dikhem lôn dudoe lôn peudeb moto-moto lôn meurangkat. Tingat lôn, ya Allah, Teungku, ilôn barô simalam keuneuk éh ngon gobnyan, han teungoh ku. Tingat ku, i peurumoh gobnyan paki ka meuthon teungoh ku. Kan? Nyang meunyoe tatanyong bak peurumoh geuh, ék teungoh neuh alah, Teungku, ku ni ku éh lam bot ju. Bukai lé. Rupanya di peurumoh Nabi malam nyan Siti Aisyah, bak geubalek rak uneun geutiek jaroe rak uneun hana meutheun sapat, geutiek jaroe rak wie hana meutheun sapat, preuek teukeujot geuh. Jadi teukeujot geukalon uneun, geukalon wie, ka hana Nabi, meususah geuh. Man rumoh Nabi ka i sampéng meuseujid Teungku. Hai, rumoh Nabi kan bak kubu Nabi jinoe keunan i Madinah. Na leupah-leupah kah? Neu-eu bak internet jeuet. Nyang kubu Nabi nyan, nyan lam rumoh geuh. Maka lam meuseujid, uroe nyoe ka ipeugét meuseujid luwah ka lam meuseujid. Meunyoe barokon i sampéng meuseujid. Nyang kubu Nabi geuh. Rupanya beudôh peurumoh Nabi Teungku geujak jingeuk ju lam meuseujid. Ban geujak eu lam meuseujid hana Nabi. Biasa Nabi asai ka gadôh-gadôh Nabi, Nabi na di, nyan, eu peurumoh Nabi, teugadôh Nabi malam lam meuseujid jak seutôt. Ma meunyoe gadôh lakoe geutanyoe malam dak seutôt u meuseujid, meuteumé. Meuuroe ladôm han meureumpok, pulo malam. Na nyang teutajak, tatanyong bak Abu Imum chik, tatanyong bak Teungku Imum. "Teungku Imum, na deuh-deuh lakoe lôn u meuseujid." Geuteu'oh Teungku Imum, teulama kée jeuet keu imum, meusigoe hantom deuh. Ilôn karab keuneuk treun dari keu Teungku Imum, hantom deuh. Ha, tu. Nyang keujeuet di Siti Aisyah ban jaga geu-eu lam meuseujid hana meususah geuteuk. Susah. Adak meusangkira tanyoe malam nyan, ban tabeudôh ta-eu hana lakoe nyan cit roh teubiet su laju sikrek. Sira tadong nyan ju ka roh takheun ju babah-babah pintoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, pukai cok lé polisi. Malakoe tanyoe teuh gadôh hol ma, malam-malam gadôh, poh 3 malam gadôh, ya, na peue taseutôt yub moh. Bak kantô polisi ju tajak, na keunoe geupak tanyoe. Lagèe haba ceurita Pak Geuchik bunoe cit ka rôh lagèe haba nyan, bak peurasa sibak teuk. Polisi likot, krup bak takue iman. Nyang keu ngawab nyan ju meuramah. Bukai lé. Rupanya Siti Aisyah teuingat, geuho ka Nabi lé. Beudôh Siti Aisyah malam nyan meugeujak teuk. Ho geujak. Teuingat geuh, biasa Nabi meunyoe ka hana inoe, mungken Nabi keudeh bak rumoh Siti Fatimah, karena Fatimah aneuk Nabi. I Nabi nyang keunan teumpat curhat, aneuk Nabi nyang laén-laén cit manyak-manyak kan ka meuninggai. Nyang na seulamat kon Fatimah saboh. Ha, beudôh geujak teuk bak Fatimah nyoe keudeh bak Fatimah sa. Kheun Aisyah. Geujak bak Fatimah. Trok bak rumoh Fatimah geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Thô lé Fatimah dalam, "Alaikumsalam." Beudôh Fatimah buka pintoe. Ban geubuka pintoe meunyoe basa tanyoe, "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geutho lé Aisyah, "Na geujak ayah keunoe. Rasulullah na trok keunoe." Geujaweueb lé Fatimah, "Hana, tapi ayah ka ngon droeneuh, Bunda." "Beutôi, tapi ka gadôh." "Ma ho gadôh?" "Oh." Meususah teuh Fatimah. Hai ayah geugadôh teungoh malam han susah. Beudôh Fatimah geupeugah lakoe keu Saidina Ali. "Ali, Ali, neubeudôh, neubeudôh." "Ada apa, Fatimah?" "Ayah ka gadôh." Meususah teuh Saidina Ali lom. Geukheun lé Saidina Ali kadang lam meuseujid. Geuseuôt lé Aisyah. Hana lam meuseujid, ka lheueh lôn jak kalon hana lam meuseujid. Geuseuôt lé Saidina Ali, "Meunyoe hana lam meuseujid, keudeh tajak bak binéh bukét jih. Na bukét saboh." Teupeu aneuk miet lé karu that sampai. Rupanya na bukét saboh, bak binéh bukét nyan na kuburan. Na kuburan, kadang Nabi keunan. Pakat jijak, meujak teuk, jak Saidina Ali, geujak Fatimah malam nyan, geujak Aisyah, bak jak, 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 jak lam seupôt nyan, teunyata meudeuh teuk cahya ku. Cahya meujeureulah, mirah, hu meucahya. Neukheun lé Saidina Ali, "Jipat Nabi." Teunyata Nabi lam seupôt meucahya ku. Ha, neu keulebihan Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Geuseuôt lé ureuëng kuala, "Hai Teungku, meunyoe meucahya lam seupôt hana meucéh Nabi Muhammad, dak lakoe lôn meucahya cit." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulée malam geujak lhô biang. Nabi Muhammad hana payah pakèk sentée ulée, tuboh geumeucahya. Rupanya ban geujak Fatimah, geujak Ali, Aisyah, Nabi teungoh geusujud, bak tanoh geusujud. Nabi teungoh geuro ie mata, bulut bajée Nabi ngon ie mata, Teungku. Teungoh geuklik Nabi keunoe geumo. Rupanya Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan, rupanya Nabi teungoh geumo geuba-e geulakée geutanyoe mandum. Geutanyong lé Nabi, geutanyong lé Saidina Ali, geutanyong lé Aisyah, "Ada apa ya Rasulullah? Pakon teungoh-teungoh malam neuplueng keunoe, nyang keunoe neujak sujud keunoe bak binéh bukét nyoe? Pakon hana neupeugah i rumoh watée neujak? Tidak biasanya begitu engkau, wahai Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Aku telah didatangi oleh Jibril pada malam nisfu Sya'ban. Rupanya Jibril geujak bak Nabi malam nisfu. Geujak peugah Nabi, "Muhammad, kum, beudôh." Nyoe basa tanyoe, "Bangun. Wa shalli, sembahyang olehmu." Geuyue seumayang Nabi nyoe. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Muhammad, angkat dua tanganmu dan angkat kepalamu ke langit. Artinya, Nabi geupeurintah malam nyan geuyue meudoa. Hana deungoe lé, ya? Geuyue meudoa. Nyang keujeuet malam nisfu Sya'ban ureuëng geujak meudoa u meuseujid. Beuet Yasin dan sebagainya, meudoa malam nyan. Rupanya Nabi geuyue beuet ulée, "Warfa' ra'saka, angkat kepalamu, wa yadaika ila sama, dan angkat dua tanganmu ke langit." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibril?" Peue malam, malam nyoe Jibril tapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini Muhammad, malam dibukakan pintu langit. Malam ini abwabur rahmah. Malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. Salasu mi'ati minar rahmah. 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Maka Allah malam ini mengampunkan seluruh umatmu. Malam nyoe malam geubri amnesti kepada umatmu. Semua umatmu akan diampunkan. Heh, teukhém Nabi. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Tapi yang diampunkan itu orang yang tidak syirik kepada Allah. Ya, dia kena syarat mandum. Nyang geupeuamphon desya malam nisfu adalah ureuëng nyang hana syirik. Syirik nyan teungku peudua Allah. Syirik itu ada tiga macam. Ada kala syirik ngon babah, takheun Tuhan dua. Nya, nyang ngon babah. Ada kala syirik itu dengan iktikad, taiktikeuet Tuhan nyan dua, ngon babah hana takheun, ngon até teuiktikeuet, kafé cit teungku. Atau ada kala dengan perbuatan, taseumah-seumah kafé, taseumah-seumah patong dan sebagainya. Jeuet keu syirik cit. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, menurut ulama tauhid, ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Nyang keujeuet payah peurunoe tauhid keu aneuk miet. Maka aneuk miet ban lahé teungku nyan ilée geuyue peuingat. Bak punyueng laju, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan taazan bak punyueng. Nyan, pakon tapeuturi Tuhan. Maka ureuëng-ureuëng awai neukalon geucok aneuk geupasoe lam ayôn, phon lam ayôn ju, "La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah ingat lam hati." Ha, keu nyan phon geupeuingat ju keu aneuk. Maka tauhid nyang pertama. Maka peunteng that beuna ileumé tauhid. Menurut ulama tauhid, ureuëng hana ileumé tauhid kafé. Bék sagai. Salah-salah bak tameututoe teungku kafé teuh. Nyang meunyoe ngon ulama tauhid. Ikheun lé ureuëng, "Hai, geuthat lagak padé ni kali nyoe, meusi ureuëng padé." Geuseuôt, "Peue han ikah, pane na pupuk pulan kubu. Pupuk urea, nyoe pupuk mutiara keunong, peue han gét i." Ya, meunyoe nyan ureuëng awam peugah, teungku salah-salah kafé teuh. Pakon? Padahai nyang peugét nyan adalah Allah. Na ureuëng laén meupupuk tan geuboh lagak agak padé. Nyan, nah. Pakon gét padé, na ujeuen kali nyoe sabe, sang-sang buet ujeuen nyang lagak padé. Padahai watée geupeugét Tuhan adak hana ujeuen pih lagak cit. Di Arab cukup langka ujeuen ku. Di Arab langka ujeuen, tapi uroe nyoe di Arab macam bak kayée kana. Udeb lagak. Kon ngon ujeuen Teungku, pakon ipeuék ié. Ujeuen hana tapi ipeugöt silang, ipeuduek ié. Nyan kan saban, kan aneh cit Teungku kan, kon ngon ujeuen. Ha, boleh jadi buet Tuhan. Alèh nyan teupeugah Tuhan neukalon ateueh rumoh geutanyoe sigoe-goe ban tajak u Langsa keunan nyang bak-bak toko Langsa, i ateueh kan beuton Teungku tapi timoh naleueng ideh i ateueh. Na bak kayèe timoh ateueh beuton timoh. Dan ateueh beuton timoh peugah Tuhan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng nyang syirik hana geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Ternyata Jibril geuuraikan, ada beberapa golongan umatmu Muhammad yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang keujeuet Nabi geuklik. Geutanyong lé Nabi, "Siapa dia Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Teumasok ureueng nyang han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban, sahiran, ureueng nyang na sihé." Ureueng peulara sihé. Nyang meunyoe tameuceukat geusihé sang bak tanyoe hana lé Teungku. Bak tanyoe hana lagot lé sihé. Ka maju internet. Ureueng item keu internet daripada ngon sihé Teungku. Ah, kan? Ah, meunyoe jameun ureueng lalée meurunoe sihé. Dan jameun kan na sihé, masa Nabi Musa cukôp teuga-teuga sihé. Ha, sampai Nabi Musa geupeutalo sihé, ha, sampai tungkat Nabi Musa geuyue tiek lé Allah jeuet keu uleue. Karena awaknyan ka ipeugah-peugah uleue Teungku, geutiek tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue, ibeudôh uleue nyan, iuet ubena uleue-uleue laén. Nyan sihé Teungku. Bak Nabi Musa kon sihé, mukjizat geukheun untuk peutalo sihé. Bak tanyoe di Aceh jameun na tanyan. Nyang keujeuet teutajak keudeh Meulaboh itanyong dari pane Teungku? Dari Teumieng ban tapeugah, dari Teumieng. Nyan awak Meulaboh teukeujot dari Teumieng. Pakon? Iya ka awak Teumieng, ipeugah Teumieng teuga that sihé. Nyang kurang teutajak keudeh u Teumieng, itanyong dari pane? Dari Meulaboh. Iya ka awak Meulaboh, nyang beutôi lé teu. Na nyang ipeugah i Meulaboh nyan teucok icok breueh leukat ku igeulawa, breueh leukat brum igeulawa jeuet keu unoe. Ipo unoe mandum. Alèh nyan icok boh reuteuek itiek-tiek jeuet keu uleue. Nyang ipeugah i Meulaboh. Ma meunyoe jeuet lagèe-lagèe nyan watèe darurat militer pakon han ipeugah meunan. Rupanya awak-awak peugah uleue meusigoe ngon uleue payah plueng. Di Seruwe jameun nyan, di Seruwe. Nyang geupeugah lé ureueng tuha-tuha awai, uroe jih awai, tapi jinoe hana lé tanggong. Uroe jih di Seruwe nyan ban taduek tajieb ié bak saboh keudè, syab, ban tajieb ié, syab, ban tajieb. Hana mamèh ié, roh takheun, ada gula sikit. Ha, icok sakai tamah aju, teungku lheueh jieb, cawoe aju, jieb aju. Alèh nyan teubiet inong, khuk batok, pluk darah teubiet. Ha, teubiet darah aju, pakon malèe jih. Jih taseumalèe jih peugah. Atau na ureueng peugah meunoe lom ku meusisyab tapeugah lagèe nyan ban tabeudôh ka meukeumat kursi bak punggong. Ha, ban tajak kursi-kursi ju meukeumat, meukeumat. Ya, jameun. Sampai na meuseujid saboh di Seruwe, nyan na lheueh-lheueh peugah ku, nyang geupeugah lé ureueng tuha awai. Han lheueh meuseujid nyan pakon, karena aneuk muda Seruwe nyan teuga-teuga that sihé watèe nyan. Asai trok tukang jak keureuja keunan teungku, ibeudôh ipeukaru ju tukang. Na meudua uroe geukeureuja tukang, ijak ju aneuk muda-muda. Icok linggéh beusoe nyang ka ubé raya beusoe nyan ku, iwiet ju beusoe nyang syiek igulong ku. Lagèe ubat jamok pam itiek keu. Icok palèe nyang cikok syiek ipeuteupat laju. Alèh nyan icok mata peuet igulong pam itiek na. Beusoe-beusoe leumiek bak jaroe. Ubena utôh geukalon nyan ku payah lakèe idin plueng mandum. Han lheueh meuseujid, teuga that sihé awaknyan. Rupanya dudoe talo ngon tanyoe ureueng Aceh, ureueng Aceh lheueh akai. Keujeuet jameun kon ureueng Aceh lheueh akai. Rupanya na sidroe ureueng Aceh ureueng ka tuha, geulakèe teupeugah lagèe nyan meuseujid. Bah lôn peugah keudeh meuseujid, jeuet, jeuet. Padum ongkoh, asai cocok ongkoh jeuet. Ah, keu dudoe keureuja aju gobnyan. Rupanya lagèe abah nyan cit teungku peulaku keu. Siap, iwiet lé beusoe gobnyan keureuja aju keudroe keu ureueng Aceh nyoe. Ka padum uroe ka han ék geuteun lé teungku, sapeue han tageuneuk cok ka abéh iwiet-wiet lé awaknyan. Ikeue meuseujid nyan na bak u sibak, bak u miyueb. Panyang ureueng Aceh lheueh akai. Meujak bloe teuk minyeuk. Geubloe minyeuk bensin teungku 5 liter geubloe. Geucok minyeuk bensin malam geuék ateueh bak u nyan meugeuplè teuk lam gu u geuplè bak pucôk. Geuplè aju 5 liter geuplè. Rupanya singoh geujak lom. Ieu lam aneuk muda-muda nyan, oh, batat ureueng Aceh nyoe hana geuplueng-plueng lom. Jak peukaru lom. Meugeuhôi tan aneuk muda nyan, "Hei, sini." Geupèh ju dada. Ata modal tanyoe ureueng Aceh kan pèh-pèh dada sagai. Nyang keujeuet ureueng-ureueng meusadati nyan kan pèh dada ujong ku, walau lheueh nyan ipo beutôi teuh. Geukheun bak ureueng aneuk muda nyan, "Hei, ini orang Aceh ya. Orang Aceh, tahu orang Aceh? Mau lihat ilmu orang Aceh? Sini kalian. Geuyue jak ju bak u, trok keunan meugeutampa bak u. Puam geupéh, padahai paleuek-paleuek geupeukok peudeh kan. Geukheun bak u, 10 hari tempoh, mati, mati, mati. Geukheun bak u. Ingat awaknyan, awak seuruwèe nyan. Cit taeu nyoe ék 10 uroe maté peugah. Ha, geupeugah, "Ini ilmu gayung." Ilmu gayung bah. Padahai minyeuk bensin 5 liter ka lam gu u. Man pane 10 uroe ka 3 uroe ka lé. Mirah laju rupanya na meulimong uroe ka habéh mirah ôn mandum. Ieu lé awaknyan, oh, hebat that rupanya ilmu awak Aceh, ilmu gayung. Rupanya gobnyan gayung cit ngon jép kupi sagai saboh inan. Ka keu lagèe nyang ka maté bak u, Teungku, peugah, "Oh, bèk lé, ka kilakèe meu'ah mandum." Ha, ka keuh keureuja sampoe lheueh meuseujid. Ha, watèe dudoe barô geupeugah bak gob, meuteupeue teura siap meuseujid ka lheueh. Ha, rupanya sihé talok ngon akai. Ha, bukai lé, meunyoe meunan peurtama han geupeuamphon desya malam nisfu Syakban. Meunyoe malam nisfu han geupeuamphon, malam laén ci neuseumiké that. Nyan, enteuk na cara barô geupeuamphon. Alèh nyan teumasok au kahinan, kahen. Nyan han geupeuamphon malam nisfu. Kahen nyan teumasok sihé jih. Nak nan tu'oh kahen mi? Kahen ureueng meungon ngon jén. Ureueng pasoe jén lam tuboh keunan. Teugeuduk cara hôi jén, oh, hana tu'oh tanyoe kan. Na nyang model geutrép keumeunyan lé, siap trép keumeunyan lé, nyang ka geupeuduek apui keu, mita camplikling meusikilo, geutiek aju keunan, jibeudoh asap camplikling, ukuran teungku kon ureueng lam rumoh, kaméng yub moh pih lakèe idin. Keunong kupi phét meusaboh glah, rukok Gudang Garam mirah meusaboh bungkôh. Palét ija itam ija mirah. Teududoe siap di ureueng jak pih keunan gak peugah, "Nyoe bak droeneuh kamoe lakèe tulông, hana pat lé kamoe lakèe tulông, Tuhan ka tuwoe geuh." Meugeumubuet nyan. Itanyoe cit ka na peue beureusen deungon lam asap camplikling. Teududoe meugeumubuet tu. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Kuala atau di Idi. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Ka oi. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukon tacék seumprot baru na. Nyang model-model meunan, nyang kon nyang ku. Lagèe contoh kan, muprang lakèe meu'ah pak kan. TNI ngon TNA muprang. Awak TNI lawan GAM ureueng nyan. Pak, soe keuneuk peublah lé? Soe keuneuk peublah? Ci pike. Meusi ulama watèe nyang geupeugah lé ulama. Oh, ulama gata? Meusi lôn kujak kuak peugah watèe nyan. Hana trok meusigoe minggu pih umu ku. Meusi bang kujak lakèe meu'ah, kujak bak pak TNI pak. Bèk neutimbak lé awak GAM pak. Awaknyan awak Islam bak, na seumayang, sayang ma-ma awaknyan, aneuk-aneuk yatim lam kawan nyan. Bèk neutimbak lé, bèk neuprang lé pak. Lôn kheun bak TNI. Hana meukeudumang woe pih meunyoe nyan bahasa. Ini GAM juga dia ya, ka nyang kot kèe lé phon. Kujak bak GAM kuak peugah. Bèk katimbak lé hai awak TNI nyan, cara tanyoe awaknyan pih hana pre-pre seumayang, cit ureueng Islam lom. Ikheun lé jaweueb nyang cungak rayeuk kuwahé. Hana soe peudamé nunggu, tapi watèe geupeugah Tuhan bui peudamé. Helsinki kan gob eh kaphé. Ibeudôh awak Helsinki jih plak iteken, rupanya nyang keubeuk bui lempap nyang kan. Aman ju, nyang meunan cit nyoe, cit neukalon deuk Palestina ngon Israel. Ci, ciak peudamé tiga. Beudôh ni awak Indonesia, riak peugah nyan. Ilakèe lé Amerika, ikheun lé Amerika, awak Kuala ka seungab keudeh ka timbak nuklir sineuk keunan, ka lét ma keu meusaboh nyan deuh. Aduh, jak je kan, nyan teuk geupeugah cara laén ni Tuhan nyan. Ya, geupeugah cara teuk na bui teuk mungken ke apa nyan. Andai tuho jak bui groh-groh dua go seungab ju. Jadi tanyoe pih meunan ko. Ya, rupanya ureuëng nyang musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam, han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban. Soe lom? Nya, nyoe nyang meunyangkot ngon geupeugah lé Pak Geuchik. Au mudmin khamrin. Orang yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban, termasuk mereka yang senantiasa minum minuman arak. Jieb minuman arak. Tapi watée tameuceukat, geumeuceukat lam kitab, min khamrin, sabe-sabe arak geupeugah. Maka hana geupeugah ata lagée ata lawét nyoe. Ha, kan? Tapi maksud daripada minuman itu, arak nyan, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan itu arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan itu hukumnya haram. Jadi, peue mantong nyang memabukkan, apapun jenisnya. Maka istilah bahasa lawét nyoe ikheun lé bahasa kepolisian narkoba. Nyan narkoba nyan dumpeue ka ilôb keunan, ganja narkoba, sabu-sabu narkoba, ekstasi, hana keudupeue-dupeue talawét nyoe nan. Nyan ka itamong lam narkoba. Ureuëng nyang jieb minuman arak, termasuk orang yang narkoba itu, tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang pota lom awak pane? Awak Palestina. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya. Nyang barang-barang nyang jeuet keu memabukkan, nyang jeuet keu mabuk, gadôh ingatan nyang meurusak pikiran, nyan mandum teumasok ureuëng nyang seunantiasa nyang memabukkan jieb minuman arak. Sigoe tajieb minuman arak nyan teungku, sampoe 44 uroe. Sigoe mabuk ureuëng teungku 44 uroe han geutueng ibadat geuh nyan lé Allah Taala. Ha, mabuk. Ya, tapi ata meumabukkan nyan nyoe lakée meu'ah, Pak. I kamoe kan meudeungoe sagai ata nyan, meukalon hantom, tatakot nyang yo teumeunoe. Meusi lagée sabu-sabu, sabu-sabu. Nyoe kan sabe-sabe peugah sabu-sabu. Taeu hantom. Nyang keujeuet sang lôn tuan pike peureulée that daripada aparat keamanan ini perlu sosialisasi, Pak, kepada masyarakat. Neupeuturi bak kamoe ata nyan. Ni kamoe hana meuturi nyan. Meusi lôn, lôn peugah jeuet lôn. Sabu-sabu nyan bék kapajoh sabu-sabu. Nyang gura icok sabu-sabu ijok keu lôn, lôn bék hana teupeue. Nyang yo arti nyan. Harôh tapeugah-peugah sakét, icok teungku empat na ubat teungku, neujieb nyoe teungku. Siap ijok keu lôn. Pidato tu sampoe poh 3 malam baru aku. Teududoe treun inan ka idrop droe keu polisi. Puta teuma hana tateupeue api. Ya, meunan nyoe jeuneh nyang hana tateupeue. Ka? Ha, dak meutajeuet lagée haba nyan, taeu. Nyang paih bak polisi talakée eu sigoe, puta, talakée eu, tukok idrop tanyoe lom. Ha, bukan lé. Meunyoe meunan ureuëng nyang jieb minuman arak, teumasok han geutueng doa. Soe lom han geutueng, han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Au akilar riba, ureuëng nyang pajoh riba. Nyang ureuëng pajoh riba han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang berlipat ganda. Ha, watée tayue bayeue tasyarat, tayue tasyarat lé geutanyoe. Watée tapeu-utang péng keu gob 1 juta, 1 juta, takheun nyoe bayeue 1 juta 200. Nyan bak bayeue 1 juta 200 nyan jeuet keu riba. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, nyang 200 riba peue nyang 1 juta riba, Teungku?" Ha, meunoe cara tajaweueb ju sangat leubeh mudah. Hai, tatagun sie leumo saboh beulangong. Tacok sie bui sikrek, tacok sie bui pluek tatiek lam beulangong. Nyan nyang hareuem pajoh sie bui peue sie leumo? Ha, gara-gara sie bui nyan sikrek, abéh ban saboh beulangong hanjeuet pajoh. Nyan keuh meunan. Bak tapeugah 100 ribée, MC. Lam 1 juta bayeue 100, nyan gara-gara 100 nyan 1 juta nyang jeuet keu riba. Adak tapeugah 1 juta, bayeue 1 juta ju. Nyan, meunyoe meunan riba. Teumasok tanyoe cok péng bak bank na. Ha, takeubah péng bak bank jih laén ceurita. Péng tanyoe takeubah bak bank. Oh, ipulang lé bank leubeh. Nyan seudeukah jih. Nyang gura kon tanyoe cok péng bak bank. Teutalakée teuh mutang 10 juta. Ikheun lé bank, nyan 10 juta mutang, tapi tabayeue ka 10 juta, atau 11 juta, atau 11 juta, 10 juta 500, ipeuleubeh. Nyan jeuet keu riba. Meunyoe tataeu lam Quran ku, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba." Hai ureuëng meuiman, bék kapajoh riba. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang melipat ganda. Nyan neukalon. 1000 rupiah tapajoh péng riba geupeugah lam kitab, saban lagée tameuzina ngon ureuëng chik jih. Ngon ma teuh tameuzina, nyan dub desya raya that-that. Lagée meuzina ngon ma teuh, sang-sang gu kon jeuet, sang-sang meunyoe meuzina, gét tameuzina ngon ureuëng laén nan sang, kon gét, kan? Tapi meunyoe tabandeng, tapi 1000 rupiah tapajoh riba lagée tameuzina ngon ureuëng chik jih. Uroe jéh Teungku riba nyan payah tanyoe jak bak riba. Uroe nyoe mubalek riba nyan ijak bak tanyoe, lagée lôn peugah peunoh raseuki. Rata rumoh ijak jak peutabang. Ya, macam dum barang-barang nyang jeuet keu kredit hana tatuoh cara jeuet keu riba. Maka ureuëng nyang pajoh riba han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Soe lom han geupeuamphon desya, au musirran ala zina. Han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban teumasok orang senantiasa meuzina. Man geutanyong lé ureuëng, "Ék na ureuëng geumeuzina hana geupiôh-piôh, Teungku?" Teuka hék keu ka geupiôh. He kan? Ternyata na nyang hana piôh-piôh meuzina. Itanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Zina, nyoe nyang takheun zina bak tanyoe. Itanyoe nyang na deuh ureuëng meuzina meunoe cuntoh. Ban tajak bak saboh rumoh, na rumoh inoe Kuala, Teungku, rumoh nyan hana soe duek lé. Ka 3 buleuen hana poi. Rupanya beudôh aneuk miet muda malam-malam bak ijak bak binéh jalan, ikalon teulah rumoh nyan na hu lampu bacut. Ibeudôh meupakat ramé-ramé awaknyan jak geurebek. Watée geurebek rupanya na aneuk muda sidroe, aneuk dara sidroe bandua lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Hana beuneueng bak tuboh, berarti meuzina. Nyan zina bak tanyoe kan? Ka nyan zina? Atawa meunoe bahasa, inoe ka meulai, i Aceh ka na ata nyan. Lam moto, Teungku. Peudong moto bak binéh jalan, siap, moto meusen-meusen ka ipeumaté, tapi moto meugok-gok moto. Rupanya udeb dong péng dalam. Beudôh awak WH, Teungku, igeurebek plak, igeurebek bai teumeung ka awaknyan. Lagée keujadian pat uroe jih bak lapangan Merdeka nyan. Na goe viral uroe jih sigoe. Ka nyan nyang na deuh zina bak tanyoe. Tapi na zina model laén nyang hana deuh, nyoe nyang cukôp jai, Teungku. Nyan, nyoe nyang cukôp le zina hana deuh bak tanyoe. Teuh zina nyang hana deuh bak tanyoe. Sidroe ureuëng geupeukawen aneuk geuh. Watée peukawen, Teungku, nyang peurtama syarat bak peukawen na linto, na dara barô. Nyang keudua na wali. Nyang keulhée na saksi. Rupanya bak wali nyan na syarat lom. Wali beubék pasék. Teuh pasék, pasék tinggai desya rayeuk, peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana geuseumayang, nyoe tinggai seumayang desya rayeuk pasék. Wali hana geupuasa, ya, puasa. Tinggai puasa wali, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Wali hana geujak u haji, ka troh masa jak u haji, hana geujak. Ka mampu, hana geujak, pasék. Wali buka aurat, pasék. Wali hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, pasék. Meusigoe hantom deuh wali geujak beuet. Geupeukawen aneuk geuh. Meunyoe meunan pasék, meunyoe pasék wali, han sah nikah. Geupeunikah di aneuk geuh. Watée peunikah, han sah nikah geuh. Watée hana sah nikah, puta geukheun. Zina geuh. Zina. Meutapeuzina di aneuk teuh. Peugét acara ubé raya, sie leumo meudua boh, Teungku. Peugét acara ubé hebat keudeh, Teungku. Peugét peulamin. Rupanya tapeuzina aneuk, meuzina di aneuk. Nyan meuploh thon jih meuzina. Meunyoe gohlom cre dua, gohlom maté dua, sabe-sabe meuzina. Nah, nyoe keuh musirran ala zina. Senantiasa dalam berzina. Itanyoe meunyoe meuzina bak lam moto bunoe, Teungku, sigoe meuzina. Takheun hanjeuet na jiulang meulhèe goe, lhèe goe meuzina. Tapi nyang i rumoh geutanyoe, Teungku, ka meuploh thon meuzina. Paki. Nyoe hati-hati keupada geutanyoe ureuëng nyang ka tuha-tuha, nyang na aneuk teuh, bak tapeunikah aneuk teuh, leubeh-leubeh aneuk inong. Tanyoe jeuet keu wali nikah, meutapeuzina di aneuk, imeuzina sabe-sabe, Teungku, paki teuma, ya Allah. Ya, nyang keujeuet kot raseuki rumoh tanyoe. Pakon hai tem mudah raseuki rumoh tanyoe. Tamita raseuki uroe-uroe malam, rupanya ureuëng meuzina lam rumoh. Nyan peunyeubab. Alheuh nyan na lom model meunoe nyoe nyang seuréng keujadian bak tanyoe Aceh Teungku. Teumaleuek hana pre-pre. Taleuek lhèe. Na nyang teuguwoe lakoe beuôk ilhab teulat ipeuduek bu bang guwoe, hana kapeuduek bu lom inoe hat ma keuh. Taleuek ka 10 ribèe, 10 ribèe lom taleuek. Geuseuôt lé peurumoh, "Tamah 10 ribèe teuk, ulôn jak keudè." I peurumoh pih lagèe bak Alfamaret keudè, jeuet lakèe-lakèe tamah lom. Teududoe ka peugah lé amah hana sadar, seuku uroe nyan hana sadar. Adak hana sadar nyang taleuek rhot. Keucuali kan na ureueng mabök, mabök, ureueng mabök geuteumaleuek rhot taleuek ngku. Ureueng mabök geuteumaleuek rhot taleuek. Na mabök nyang han rhot. Meusi geusaja mabök geuceta bunoe, piep sabu-sabu, piep ganja, nyan cit awai kan ka geuthab. Rupanya teungoh mabök meurôh teuk geutaleuek peurumoh, rhot taleuek. Rhot taleuek pakon, gobnyan mutaadi nyan. Keucuali mabök gobnyan mabök biasa. I gobnyan hantom geujak u laôt. Ureueng jak u laôt nyang hana biasa ka mabök, teuk mabök laôt kan. Ka lheueh lôn jak lé u laôt ureueng jih ngku. Lôn jak u laôt lé padub malam inan laôt teuwoe, teutrok bak lantai nyan teuh lôn dong, teuh lôn jak, hanjeuet lôn jak lé meunyukat-nyukat. Lôn jak seumayang lam meuseujid, teungku meuseujid meunan gok-gok. Pakon meunoe meuseujid nyoe teuingat lôn. Rupanya mabök laôt. Nyan galak. Nyang meusi mabök lam laôt nyan bak geujak laôt. Oh, geukheun kutaleuek lé, kutaleuek lé. Nyan dak meulhèe ribèe geutaleuek pih jeuet. Tadayang lheueh nyan pakon hai kan taleuek peurumoh-peurumoh peue kutaleuek ma keu mabök kèe. Nyan na geuthèe, nyan na rhot taleuek geu. Taleuek mabök moto, bak geuék moto. Keunan ureueng mabök moto, ha? Ha, nyan na peue ngku. Tapi meunyo mabök karena mutaadi, gara-gara narkoba dan sebagainya, nyan rhot taleuek. Geutôi lé ureueng, "Hai Teungku, hana ideungoe lé jih Teungku kutaleuek." Iji taleuek hana meusti deungoe, nyang beu ideungoe nyan nikah. Peurumoh ni Banda Aceh, droeneuh inoe rumoh neuteumaleuek, rhot ngku. Rhot taleuek. Hana ideungoe peurumoh, rhot. Man Teungku geutuléh, paki Teungku geutuléh, na geubaca. Meunyoe geubaca, rhot cit. Ha, nyan hék di bagian-bagian nyan. Tapi nyang umumnya ureueng meunan, watèe lheueh geutaleuek, taleuek lhèe, plak geutaleuek lhèe. Teududoe geujak peugah bak Teungku Imum, "Uroe nyan Teungku Imum lôn lagèe haba nyan, hana sadar lôn." Nyang habéh gura teugeukheun bak taleuek laén, teugeulapor bak Teungku Imum laén. Bang geutôi Teungku Imum nyoe lagèe nyan hana rhot, padahai kon lagèe nyan geukheun. Meutawoe taéh cit lom ngon peurumoh teuh, nyoe sabe-sabe meuzina. Zina sabe-sabe. Ureueng meuzina teuta-eu lam kitab ngku, lam kitab Jawaqit Jawahir na geupeugah. Nyang ureueng meuzina singoh di akhirat Teungku, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Nyoe ka roh lôn peugah bahasa sang dajeue bahasa nyoe, tapi nyoe meunan lam kitab peugah. Ureueng nyang meuzina di akhirat lam padang mahsyar kon geuseumalèe Tuhan. Nyan tanyoe agam nyang meuzina lakèe meu'ah bang. Hanjeuet jak meukeue lam padang mahsyar, payah trép likot. Pakon geupeurayeuk keumaluan lé Allah Taala, geupeuhina tanyoe lam kawan ramé. Aku payah trép meulikot jak. Ya ejek lé gob. Oh ya, bawa kontainer sekarang ya. Nyang ureueng agam. Ma ureueng inong ku, di ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Iteubiet ie bak keumaluan gobnyan, khieng that-that, khieng that-that ie nyan. Hanya meuteubiet asèe saboh lam nuraka ngku. Iteubiet asèe nyan, asèe lam babah asèe apui nunggu, meusuwa di bak punggong nyan. Meujilet-let ilèe asèe nyan, igat nyang geuplueng saboh nyan, ku khieng luar biasa. Nyan lam nuraka ku, ureueng lam nuraka, icom bèe. Padahai nuraka ka cukôp khieng ku. Tapi khieng ureueng meuzina leubeh lom hanco bèe nunggu sampoe ureueng lam nuraka ideuek-deuek nyan. Ikheun lé ureueng lam nuraka, "Kak, bèk keunoe, Kak, geutak khieng." Geuplueng sagoe jih, "Cupo, geutak khieng droeneuh, buet nyan ata sabe." Ah, apa tu keu aneuk-aneuk tikoh cak ceuneuk lahé kuat meusi kan? Ah, meunan that langganan droeneuh, tak khieng lagoe bèe. Geuplueng keudeh saja ureueng Jawa, oh, awak Jawa pih ka, oh, coreng ni droeneuh sép bawak tenan lagi, tak patai ni kueh. Oh, awak Jawa, com bèe. Zina. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, geupeugah lam Quran, huköm nikah. Nah, fankihu, geuyue meunikah bak geutanyoe. Sampoe geuyue meunikah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Jeuet meunikah bak kamoe agam peuet. Peuet boh jeuet meunikah. Keupeue geupeugah sampoe peuet boh meunikah? Bèk sampoe teujadi zina. Walaupun bak geutanyoe inoe Kuala hana soe peubuet. Tapi na teungku, igob ini kalon di Arab peuet boh peurumoh. Awak Arab teungku, Nyang awak Arab nyan lôn kalon watée mugreb nyan di Jeddah, daerah Jeddah na meuseujid bak binéh ie saboh. Ipeugah Meuseujid Apong. Ilôn lôn pike Meuseujid Apong ateueh ie nyan kon. Meuseujid lagée meuseujid tanyoe nyoe kan. Ha, yub kan krueng nyoe kan. Ijih bak binéh laôt jih ipeugah meuseujid meunan, ipeugah tamèh jih, ipeugah Meuseujid Apong. Rupanya lheueh lôn seumayang, lôn kalon, deuk bak binéh pasi nyan, ureuëng geuduek-duek watée lheueh mugreb, igob lampu dum peungeuh dum, ileueng tika inan, ileueng tika ureuëng Arab nyang geuduek dalam tika nyan. Nan na ureuëng inong meulhèe droe teuk pakai-pakai cadar ureuëng inong nyan. Ilôn lôn pike aneuk geuh. Ha, lôn kalon lôn pike aneuk geuh, rupanya kon peurumoh geuh. Na nyang iba aneuk lom, na aneuk-aneuk inan, na ureuëng inong meulhèe droe, na aneuk ubit-ubit. Ahli nyan lheueh nyan duek-duek peugah haba pajoh makanan, gulong tika-tika beudôh ék moto beurangkat. Ha, sampai lôn tanyong-tanyong ilôn nyan peue aneuk ikon teungku nyan peurumoh iba lhèe boh. Lhèe boh peurumoh jeuet peusaboh sapat, peusaboh tika ju. Hana karu-karu gob ideh nyang bai Arab. Itanyoe geuh nyan dak ba peurumoh teuh lhèe boh saboh tika. Igulong tanyoe lam tika ipeuleulang ie. Ipeugah Teulaga Tujoh ideh neubeudôh ideh. Kamoe bak woe balée ba. Ha, ni kala. Igob ya Arab kan. Maka geupeugah teuk, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Jeuet meukawen peuet boh. Nyang keujeuet ureuëng inong peuet macam geupeugah Tuhan. Droeneuh ureuëng inong peuet macam leubeh han. Nan teupeue ureuëng inong peuet macam peugah Tuhan? Ci neukalon ureuëng inong. Nyang peurtama na ureuëng inong panyang. Nyang keudua paneuk. Nyang keulhèe pijut. Nyang keupeuet teumbon. Maka keupeue peugah peuet macam? Supaya kamoe agam ban meukalon hawa meuyang panyang nyan. Kana i rumoh. Lagèe tiang bendera ureuëng. Ban taeu hawa teuh nyang paneuk nyan, i rumoh pih siat gadôh ka lheueh ija krong. Ban taeu hawa teuh nyang pijut nyang langsing nyan, oh kana i rumoh. Ha, nyan ata kilometer 3. Ban taeu nyang teumbon, hawa ku nyang teumbon nyan ata kilometer 5. Meuteuh taba ngon Honda payah tiek empang seumén saboh, maham jungkat. Kana peuet macam, geupeugét kulét di Tuhan, kulét pih peuet macam. Ureuëng inong ka peuet macam kulét. Na ureuëng inong geupeugét Tuhan putéh that-that, putéh jukôp brat ju putéh, teuta-eu sang urat-urat geuijo deuh, putéh. Ha, teuh nyang keudua geupeugét Tuhan na putéh that, putéh bacut seudang, tapi gleh. Teuta-eu gleh meunan. Nyang keulhèe geupeugah itam lé Tuhan. Na ureuëng inong itam manis, itam meunan, tapi ék taeu ku. Ya, na nyang keupeuet geupeugah Tuhan itam kleng lagèe awak Rohingya. Nyang keujeuet watèe awak hanyot awak Rohingya keunoe, uroe jih ka lheueh hanyot sigoe, dudoe ka hanyot lom baroesa maju-maju. Teuh dudoe taeu teuh bak komentar ureuëng bak HP, kacok ka peuleueh u laôt keudeh. Ha, keunoe u Aceh sampai pulan ini itu, malu that ureuëng nyang meuumah tu. Pulan ini itu keunoe ka bah pakon ureuëng hai tueng awak Rohingya. Sebab hi lagèe bah moto. Ci meunyoe hanyot awak Turki keunoe, awak Palestina trok keunoe, nyang meurupa-rupa awak droe, di awak Islam hai ka bantu. Hana mangat, bèk ka awak u laôt, ilong bak rumoh lôn pih jeuet, lagak-lagak keu mah tatueng. Awak Rohingya teuh ka tron Thailand hi soe nyang ka lheueh ilham. Ya, ni kala. Maka ureuëng inong nyang geupeugah Tuhan. Maka tanyoe pih sangkira ban peuet boh nyan na i rumoh tanyoe sang. Lôn peugah lôn kan, walaupun lagèe haba nyan nyang beugleh that han, tapi mengurangi. Mengurangi nunggu. Itanyoe ka jiôh bacut ngon nuraka. Meunyoe ban peuet boh na, meusti tanyoe ka lheueh tameukawen peuet macam nyan. Nyang pijut, nyang teumbon, nyang paneuk panyang, lheueh nyan kulét lagèe haba nyan nyang putéh that-that, na nyang putéh seudang, nyang itam nyan, lheueh nyan nyang itam that. Ka lheueh na ban peuet boh nyan, nyan sang hana galak dilèe nunggu. Ban taeu saboh inong kôp lagak putéh that-that, tinggai di nyang rumoh ipa, oh, ma kôp brat putéh, ureuëng pantai lebu. Ban taeu putéh biasa, hawa ku sang sinong nyan, tinggai teuh ka lheueh na ipa ata awak Idi. Nyang keudua, ban taeu nyang itam, itam manis, oh, ka lheueh na nyan. Ha, awak Sungai Paoh. Teuta-eu lam itam kleng nyan, oh, ma hawa ku lam itam kleng nyan, pak atai kuala pih hana kutoh ba. Ya kan? Mengurangi. Ah, hana that galak dilèe nyang ban peuet boh kana. Ya, neukalon, maka geupeugah teuk jeuet meukawen peuet. Meusti tatanyong bak ureuëng inong, pakon ureuëng agam hana neubi meukawen dua, meukawen lhèe. Geuseuôt lé ureuëng inong, pasti jawaban ureuëng inong, "Han ék," teungku, pakon han ék? Hana adil. Ah, ka hana adil kan? Nyo kan? Nyang kon nyan, nyan jawaban keu peusak hom. Meusti tapeugah, "Hana adel Teungku." Tajaweueb, "Meusti adel jeuet." Han cit. Geupike lé ureueng inong ladôm adel ureueng inong bunoe, nyan ladôm nyan salah cara seumiké. Tanyoe ngon akai kon ngon agama taseumike. Idroeneuh neuseumike adel kiban mi, meusti meunoe nyoe, ci neueu beuh, nyoe meusti adel bak droeneuh. Meusti kan nyoe lakoe contoh lakoe droeneuh meukawen dua. Nyoe ureueng inong nyoe tapeugah nyoe inoe cit ka geuwoe ju kan. Meusti lakoe droeneuh meukawen dua. Geubloe teuk méuh, geubloe méuh keu peurumoh phon dua mayam, keu peurumoh keudua dua mayam, dua mayam, dua mayam. Nyan nyoe adel. Nyoe kan? Nyoe lagèe adel kan? Meusti geujok péng keunoe sijuta, keunoe sijuta, adel kan? Geupuwoe saka keunoe sikilo, keunoe sikilo, adel kan? Ha, kan? Meusti geupuwoe keunoe sileumo, keunoe sileumo, adel kan? Meusti geupuwoe eungkôt keunoe siteungoh kilo, keunoe siteungoh kilo. Nyoe adel? Kon. Pane nyoe meunan adel? Ijih adel nyan meunurot keubutuhan. Meusti beuadel lagèe nyan Teungku, tanyoe na aneuk teuh lhèe. Saboh sikula SD, saboh SMP, saboh SMA. Eunteuk tajok péng beungoh na adel? Teuk tajok péng jajan na adel? Meusti tapeuadel, Teungku, teuk tajok péng siap, tayue baréh ta aneuk, takheun bak aneuk, "Cidong mandum ya." Beudôh yah geudong geukheun, "Nyoe aneuk ayah kah nyoe." Hana lé ureueng paleng adel, lheueh Nabi Muhammad ayah kah aju aneuk. Ya, péng jajan cok beuh. Ya, adel ayah kah cok, SD 5.000, SMP 5.000, SMA 5.000. Ka eu ayah kah cukôp adel nyan. Nyoe adel. Nyang SD 5.000 bak jaroe icôm, "Makasih, Pak." SMP krot muka, SMA icok toloi patu icut bak takue ayah igantueng. 5.000, neujak droe deuh mak sikula bah tinggai kèe keu ngon mak rumoh sikula nyoe. Nyan pane nyoe adel meunurot keubutuhan. SMP, SD limong, SMP 10, meunyo SMA tajok 20, nyan adel. Meusti geupeugah lé ureueng keunoe sikilo, keunoe sikilo, neupuwoe eungkôt keunoe siteungoh kilo, keunoe siteungoh kilo. Buka sidroe ureueng agam geumeukawen inong tuha kok ramé ka aneuk, na aneuk meulimong. Geumeukawen di nyang barô saboh teuk, nyang gadis. Meusti beuadel, teugeujok teupéng keunoe 100.000. Nyang phon geumeukawen nyoe, nyang geumeukawen keudua nyoe, jih gadis, geujok péng 100.000. Jih 100.000 ka beureh. Tapi ban geupuwoe rumoh 100.000, igak nyan nam geuh rumoh. Aneuk geulimong, droe geusidroe, geupuwoe teuk 100.000, hana adel. Hana trok meutika uroe geupajoh 100.000 nyang phon, ye na peue ipok, na peue ipajoh sireutoh, sidroe, siuroe. Geupuwoe teuk eungkôt, meunyoe siteungoh kilo, inong keudua tapuwoe siteungoh kilo, siteungoh kilo jih dua uroe jih ipajoh. Inong phon Teungku nam ipajoh siteungoh kilo, beungoh tapuwoe seupôt hana jipuwoe pajoh lé. Meunurot keubutuhan. Inong phon inong tuha, nyang keudua inong muda. Inong muda eunteuk tawoe tapuwoe coklat, tajok keu jih coklat, pakon jih gadis. Inong tuha bèk tapuwoe coklat, cirét ih. Ijih ranup ipajoh. Nya kan? Ci teumike that. Adak tajak peumeu'en lagèe nyan. Inong keudua i Medan tinggai, bak mall taba, tapeuék bak mall, tapeuék keunoe wét keudeh ék lift. Ijih ci ideh tinggai keudeh tapeumeu'en. Inong di Kuala, bak lift keudeh umak bak mall taba, ulam sa sisat geuh. Ban troh keudeh troh bak lift, ban geu-eu reunyeun, ék keudroe, ha, ék ku ilong, ha, ék ku, ha, ék ku. Ban geu-eu reunyeun, tsunami ka ék reunyeun watèe. Ijih kan keunan inong tuha keupeue keudeh bak mall taba, bak bu paya peusi tu raja. Taba bak Samadiyah. Meunurot keubutuhan. Hai kon hanjeuet tapeumeu'en lagèe abang nyan, tapeumeu'en sigoe-goe lagèe abang nyan. Igat nyan meugeuék moto pih mumang geuh. Ha, nyang keujeuet meunurot keubutuhan. Itu keadilan. Meunyoe meunan adil, meusti sidroe ureueng inong, ureueng agam geumeukawen dua boh. Geupuwoe bak inong keudua nyoe inong muda 100.000. Keu inong tuha geupuwoe meu-300. Nyan barô adil. Nyoe mi? Ha, droeneuh pih malam nyoe barô sadar nyoe. Barokon geupike meudeh han adil. Puwoe keudeh sakai teungoh kilo, keunoe sakai teungoh kilo. Meutabloe bajée keudeh tabloe bajée keunoe, gohlom teuntée saban mi. Inong nyang keudua iji gadis ubeue tamat SMA, iji bajée 2 meter ka seb iji. Idroeneuh badan ubé leumari 2 meter han seb. Lheueh na bajée ka hana rok. Ha, maka nyang inong keudua, nyang keudua nyan 2 meter ijai, droeneuh peuet payah neubloe. Ha, meunurot badan, meunurot nyan. Ha, itulah keadilan. Jadi salah sabe-sabe deungon cara bak tabi keadilan. Jadi ureueng inong nyang alasan, "Peue meukawen ureueng agam hana adil, hana adil," sabe-sabe hana adil tanyoe. Pantai-pantai nyang adil, meuadil pih hana geudoa. Ha, nyang meunan adil. Bukai lé. Inong di glé tatawoe, siap tawoe inong di glé, tapuwoe bieng-bieng, bieng tapuwoe keudeh u glé. Ha, puwoe udeueng, puwoe kreueng geulungku i glé tinggai. Ha, imai inong inoe i kuala, boh drin tapeutrön i glé. Ha, meunan, ya kan? Tapeutrön boh glé, boh drin. Imai inong i kuala tapuwoe kreueng geulungku, cit ngon geulungku ipoh tu tiep uroe nyan. Ha, buka. Meunyoe meunan ureueng nyang meuzina hana pre-pre, han geutueng, han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya-, Salam, ureueng han geupeuamphon dosa. Nyoe ceurita Nabi mantong bak binéh bukét bunoe, mantong geuklik nyoe geuceurita lé Nabi bahwa datang Jibril bunoe. Au aqal walidain, termasuk durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng durhaka ngon ma ngon yah teungku nyoe ceuneuk. Itanyoe uroe nyoe lakée meu'ah, meuma ureueng chik teuh hana turi kadang. Padum droe ureueng chik tanyoe. Itanyoe tapike ureueng chik tanyoe mak tanyoe sidroe ngon ayah sagai. Kon teungku, ureueng chik tanyoe nam. Ada enam orang orang tua kita. Nyoe nyang beutôi. Nyang peurtama nyang peulahé geutanyoe teungku, mak teuh. Nyang keudua ureueng chik geutanyoe ayah teuh nyang mita raseuki keu geutanyoe nyang seucara adat gara-gara gobnyan na geutanyoe. Nyang keulhée ureueng nyang bi aneuk keu geutanyoe, nyan ureueng chik teuh. Soe? Mak tuan teuh. Nyang ureueng chik teuh. Di mak tuan nyan pih teungku, watée geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun, meusidroe ureueng inong watée geupeulahé kamoe agam jameun, saban lagée geupeulahé droeneuh. 9 buleuen lam kandungan. Na nyang kureueng bacut kadang. Kadang-kadang cit na nyang leubeh. Malah watée geupeulahé kadang-kadang na nyang payah operasi. I peurumoh geutanyoe nyan watée geupeulahé lé mak tuan tanyoe jameun operasi, geuplah pruet kadang. Ahli nyan geupeurayeuk, geujok bak beuet, geujok bak sikula, ahli nyan geurawat, sakét, geupeuubat sampoe trok ka rayeuk geujak jok bak sikula. Watée jok bak sikula, tamat kuliah, ka keureuja bak kantô camat, keureuja bak kantô bupati, beudôh kamoe agam jak lakée. Watée talakée tatanyong padum jeulamé, geuseuôt lé mak tuan geutanyoe, "Neuba jeulamé meulimong mayam mantong." Meusi tapeugah, ijih bak kantô camat ikeureuja. Limong mayam tajok. Nyoe lakée meu'ah, contoh. Bék ilhab droeneuh nyang keureuja bak kantô camat teuh. Ban tajok meuh limong mayam, meusi simayam meuh 3 juta. Limong mayam, 5 kali 3, 15 juta. 15 juta tajok péng keu gobnyan, siap tajok 15 juta, geucok aneuk geujok keu geutanyoe nyang ka meuploh thon geuuseuha. Sangkira geukheun lé mak tuan watée nyan meunoe geukheun, meusi nyoe kamoe teungku meujak lakée. Mi, aneuk droeneuh padum jeulamé? Geuseuôt lé mak tuan, "Hai teungku, aneuk lôn hana payah neuba jeulamé, teungku, cit lôn neuk jok keu droeneuh teungku." Hop, seunang até nyoe sang kapri nyoe. Rupanya geukheun lé mak tuan, "Hana payah teungku ba jeulamé, teungku bayeue mantong ongkoh useuha. Ongkoh lôn useuha jih teungku. Ci teungku mat kalkulator, teungku tuléh mantong, nyoe mantong teungku bayeue." Siap, mantong mat kalkulator. Geukheun lé mak tuan, "Nyang peurtama teungku, ya, teungku bayeue pampers." Nyang peurumoh droeneuh jameun teungku lhée siuroe simalam nyang trok lhée goe teungku itoh iék, tumboh iék, that cai iék teungku. Pampers, abéh pampers 15 boh guni mandum. Pampers 2500 saboh. Saboh-saboh guni 1000, arab 100 boh leubeh teungku. Kali 15. Teungku kali ju 15 boh guni, ya pampers. Nyang keudua teungku susu. Ya, lôn bi dik teungku aléh 3 minggu na ipiep, aléh nyan ka susu Dancow baju teungku. Nyang susu Dancow nyang rayeuk-rayeuk nyan 3 uroe saboh teungku. Yum Dancow watée nyan 18 ribée teungku. Na habéh nyan 50 boh kotak teungku kali siat. Ahli nyan Teungku, ahli nyan lôn jok bak SID, nyan beungoh 5000 Teungku. Tiep-tiep uroe 5000, 5000 nyan jajan ni Teungku. 5000, man 6 thon inan Teungku, Teungku kali nyan mantong. Ahli nyan bak SMP Teungku, nyan SMA, nyoe ka iék 20 nyang geuyue bayeue nyan. Ahli nyan Teungku, nyan ôk jih jameun keuriteng lagée Indomie maté kompor. Lapan goe lôn ba bak salon. Barô teupat lagée nyan. Kulét jih Teungku meutuwah itam lagée loudspeaker. Abéh skincare Teungku sang na meu-50 boh kotak. Saboh-saboh kotak nyan 10 boh Teungku. 80 ribée saboh yum skincare. Teungku tuléh nyan mandum. Ka, ci Teungku peutrang keunira, keunira nyan, kalau laén, mandum peutrang keunira mandum mata sya, Arab meureumpok 2 miliar. Geukheun lé mak tuan, Teungku bayeue nyan meuntah na pih haba jalan mé. 2 miliar yue manök keuh. Ongkoh usaha, nyang rot takheun neupasoe lam kulkas, neuboh éh, neutiek u laôt. Bak tuah that neutiek. Kadang nang keu ongkot lom. Hana soe tueng. Tapi ci neukalon teuk, limong mayam, 10 mayam, tujoh mayam, tajok jeulamé, geujok aneuëk, geubulat keu geutanyoe. Ho nyang taneuk ba, taba, peue nyang taneuk peugét, peugét. Pajan nyang taneuk puwoe, tapuwoe. Nyan, meunyoe meunan mak tuan nyan adalah ureuëng syik teuh. Nyang keujeuet durhaka ngon mak tuan, durhaka lagée ngon mak droe teuh. Walaupun hana sadum that ngon mak droe teuh, tapi nyan ureuëng syik teuh. Teuh tanda bahwa nyan ureuëng syik teuh, meunan tai lheueh tameunikah ka lheueh taéh ngon aneuëk geuh, nyan mak tuan Teungku sampai han gadôh lé ie seumayang tanyoe ngon mak tuan, ya kan? Gadôh ie seumayang ngon mak tuan. Ha? I kamoe agam lheueh tui seumayang na mak tuan di sampéng. Keubeutulan lheueh geutui seumayang nyan beusireuek pam reubah. Tamat mak tuan tapeubeudôh. Ék bateue seumayang. Ha? Meusi teukeudi Teungku tameucre ngon aneuëk geuh, ngon aneuëk geuh ka tacre. Tanyoe ka hana hubungan lé ngon nyan, nyang ngon mak tuan jeuet meukawen. Han, Teungku. Meusi mak tuan ka meuninggai lakoe geuh, gobnyan ka meuninggai lakoe ka janda. Mak tuan tanyoe janda. I tanyoe pih meuninggai peurumoh teuh, ka duda, tanyoe duda gobnyan janda. Jeuet meukawen. Peue jeuet kheun bak mak tuan, "Ho neumak, droeneuh hana lakoe, lôn hana lé peurumoh nyoe 2024, peue tagabong partai keudeh dua." Hanjeuet. Teutap hanjeuet meukawen. Sampai pajan hanjeuet meukawen? Sampai kiamat donya. Sampai kiamat jih hanjeuet meukawen. Pakon mak teuh. Meusti lôn peugah sampai maté, kadang-kadang na ureuëng hana maté-maté. Tapi sampai kiamat han sah tameukawen ngon mak tuan. Pakon? Walaupun ka tacre aneuëk-aneuëk, karena nyan mak teuh. Nyang keujeuet beugét ngon mak tuan. Langka na ureuëng gét ngon mak tuan. Oh, watée teungoh gét-gét ngon aneuëk geuh nyoe, tapi pih dudoe peue takheun keu mak tuan. Nyi geulugong, nyi lutong. Lutong keu mak tuan. Ini ni pelet nyan dum ho roh jih. Nani pelet keu mak tuan. Ahli nyan teuh lom ureuëng chik teuh yah tuan, nyang keujeuet peugah keu yah tuan, aneuëk keuchik nyang geujok keunoe. Tapi na ureuëng neuku kan, teuguwoe yah tuan, muak guwoe yah tuan, nyang meulintée keu rak dapu kudeh gada julang bangka jih ju. Sira ikheun, sira itreun ikheun ju ka iwoe lom mawah nyan. Mawah ikheun yah tuan. Di yah tuan pih na nyang teuwoe meulintée gobnyan cru rak jeunila geuteubiet. Geukheun lé yah tuan, asai lutong lempap nyan asai ka meumpeuen ka trok iwoe. Keu meulintée lutong geukheun. Ha, meunan. Sibak empeuen saja lutong nyan. Ha, neukalon nyang keu meulintée ka aneuëk. Ka nyang abéh gura ka keu nyang geukheun keu meulintée geujih ka aneuëk geulah kan. Nyoe ka bak keu yah tuan, yah nyan. Ha, kheun keu yah tuan ingkong nyan. Nyang ijak ngon meuhingkong batée meunan. Nah, hanjeuet meunan, beufair ngon yah tuan. Ha, bila peureulée tawoe sab teugom jaroe Bapak, "Pak, assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam," ikheun yah tuan. "Ya, sehat ni, Pak?" "Alhamdulillah." "Tarukok, Pak, tiba?" "Ka dapat lagi." Ayah tu tam tu blek geupie kan. Cukai teugok, "Teuh, Pak, rukok tu, Pak." "Oh, gét, Pak." "Oh, ma nyang pat dua nyan limong bak tu, ka bloe laén leh." Siap. Jok ju péng gét. "Nampak, Pak, kan keu gata gitu." "Alhamdulillah." Ni punya, Pak. Ya, ngon ayah tuan. Beubereh bacut. Bukai lé. Ho ka trok cerita, durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureuëng nyang durhaka terhadap dua ibu bapa nyoe, ka lheueh tadeungoe cerita-cerita kôb jai. Di Aceh pernah viral dengan cerita Amat Ramanyam. Ya kan? Nyang jeuet keu batée. Ahli nyan pat lom di peue? Di Padang jameun. Ha, kan? Ka lheueh na cerita-cerita anak durhaka dan sebagainya, ureuëng nyang durhaka kepada. Rupanya di masa Nabi Teungku sidroe aneuk muda bernama Alakamah. Aneuk muda Alkamah nyan ureuëng ganteng, tampan, ku saleh aneuk Alkamah. Rupanya nunggu, bak saboh uroe Alkamah ikalon sidroe aneuk dara kôb lagak tari aneuk dara nyan. Ikheun bak mak, "Mak, nyang pat neuk? Lôn neuk meukawen, Mak." "Uma, alhamdulillah that aneuk kamoe ka neuk meukawen. Paih that-that aneuk. Ngon soe neuk ka meukawen?" "Itu nyoe teuk ngon sinong nyan, Mak." Ipat sinong jih. Geukalon teuk. Siap geukalon lé ureuëng tuha, ban geukalon lé mak. Geukheun lé mak, "Aneuk, meunyoe ngon sinong nyan bék aneuk." "Pakon, Mak?" "Hana galak aku keu sinong nyan. Akhlak, adab sinong nyan hana gét." Ya, "Hai mak, ilôn galak aku keu sinong nyan." Geuseuôt lé mak, "Siribée jeuet ka meukawen laén aneuk, siribée laén jeuet ka mita, tapi nyang bék ngon sinong nyan." Iseuôt lé aneuk lé Alkamah, "Ilôn siribée jeuet neubi laén, han kutueng meunyoe kon ngon sinong nyan." Nyan, rupanya hai tueng ata ureuëng chik bi. Geukheun lé mak, "Bék aneuk," hai patéh Alkamah, teutap imeukawen ngon sinong nyan. Nyan, nyang keujeuet hai mi meutuwah, ci neukalon teuk, maka bahasa jameun meunyoe takalon bak muka teududoe hana treb keucewa. Tapi meunyoe takalon bak até meusampoe akhé bahagi, nan deungoe. Meusi takalon bak muka teududoe keucewa, tapi meunyoe kalon bak até meusampoe akhé bahagia. Ci neukalon teuk ureuëng nyang kalon bak muka, kon hanjeuet kalon bak muka, bék salah. Tapi meunyoe seumata-mata kalon bak muka, hana kalon bak até. Jadi ureuëng tuha jameun kon muka geukalon, tapi akhlak adab geukalon. Nyang keujeuet neukalon teuk ureuëng uroe nyoe hana treb beurtahan dalam pernikahan, pakon kalon bak muka. Artis puta kureueng artis nunggu. Puta kureueng artis nyan, kulét jih putéh gleh, alheuh nyan dumpeue lagak. Artis nyan ngon peugleh higoe mantong, nyan peugleh higoe 100 juta béh péng, peugleh higoe. Itanyoe peugleh neuheun 3 hektar hana dit na béh péng. Tapi ci neukalon artis nyan teududoe nunggu, padahai teuta ya inong tari, ya agam ganteng kaya, teududoe pisah. Pakon? Mungken kalon bak muka, hana kalon bak akhlak dan adab. Dub na le keucewa neukalon artis. Ayu Ting Ting nyoe barô ineuk meukawen lom. That treb hana janda. Hana soe lakée-lakée baroekon. Itanyoe i Kuala teungku. Oh man. Nujoh gohlom lewat kana ureuëng kirém WA malam. Purung lakoe nyoe gohlom lheueh seuleusai ngon lakoe nyoe laén kana ureuëng lakée. Ta-eu ureuëng hi gah neumoe saoh, tapi meurupa-rupa ureuëng lakée. Ayu Ting Ting cukôp treb ka nunggu. Jak sitat lakoe ban saboh nyan sampai tanyong bak gob, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Nah itu, alamat palsu ibi. Ayu Ting Ting lagak tapi pisah ngon lakoe hana treb. Cici Paramida teungku lheueh 6 buleuen imeukawen pisah. Teungku sampai uroe nyoe hana imeukawen lé, jiji hana deuh bak TV. Apa kurangnya mereka? Nia Daniati kôb lagak ureuëng lakoe jih pengacara Farhat Abbas. Pernah ikheun lagu lé Nia Daniati jameun, "Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku." Ha, ipike lé Farhat Abbas dudoe jak pulang. Cok. Ijok bak ma nyoe. Ka pisah awaknyan dua. Kôb jai artis-artis. Puta kureueng awaknyan. Mandum neukalon. Alheuh nyan teududoe nyang nyoe bék lôn peugah ata awai, meunyoe tapeugah nyan cukôp jai ceurita-ceurita awai. Nyang ata-ata dudoe neukalon. Uroe jih kan Tamara Bleszynski nyang meukawen ngon awak Aceh, na teuingat? Teuku Rafli, baroesa aneuk-aneuk geuyue ék caleg inoe Aceh. Tamara Bleszynski nyan awak keuturonan Belanda lé ayah. Ha, lagak keudeh, ureuëng Aceh lakoe Teuku Rafli lé pane ureuëng Sigli beuh. Ha, uroe jih ka sakat Ramadan lagée nyoe ka ta-eu ubé-ubé raya pamflet ka teungoh jieb jus pohon pinang Teuku Rafli. Minumlah jus pohon pinang ka ngon Tamara Bleszynski. Teududoe ibeudôh Tamara jak cre lakoe Teuku Rafli. Ka keu Teuku Rafli ka payah jieb jus pohon pinang nyan keudeh dua langcut. Peurumoh cre lakoe na lam agama icaleuek neukalon. Oh, tan maju ka artis-artis cre lakoe tu. Nyan neukalon. Alheuh nyan ci neueu lom, uroe nyan soe, nyang peue ikheun nyan? Alah. Na geuh nyang ipoh i lakoe keunan uroe nyan. Lesti. Lesti Kejora. Ini gara-gara lagu Bang Banting Dedek Bang. Icok buam itu empom. Arab meucre dua. Alah dudoe göt lom ni. Nyoe teungoh sibuk kan nyoe bak kantô KUA, neu Ria Ricis. Ureuëng Aceh jih, nyang pih ka teungoh gabuk Ria Ricis. Ha, neukalon puta kureueng, neu meucre teududoe. Nyang terakhir lom uroe nyan, soe ka Inara Rusli kan. Pakai nyan lom, pakai cadar Inara Rusli. Ngon kasus ngon si Baygon? Ha? Peue? Oh, Firgon, nah, karab salah nan gob. Nyan ka meucre cit puta kureueng teuma neukalon. Watée syab meucre jih ureuëng agam laén meurupak-rupak keudeh. Na nyang kheun lom dub nan peurumoh tari ka tem meucre, ka mita laén kok bangai kah. Ikheun kok bangai. Ijih meu-eu han ék lé. Rupanya meucre neukalon. Tapi ci neukalon nek geutanyoe jameun, ma yök geutanyoe jameun, ma chik geutanyoe jameun, hana cre-cre, padahai meugeukalon tan muka geupeukawen lé ma lé yah. Ureuëng jameun cara peukawen meunoe. Ureuëng rumoh blah runoe geujak rumoh blah radeh, sabe-sabe inong geuh. Geujak kak ni bak kak mah. Mah! Mah eu! Assalamualaikum! Na kak ni, kak mah ideh teungoh geuteumurah bak mon. Waalaikumsalam. Ha. Long, pat keuh mah? Pat teungoh geuteumurah. Bèk ilèe beuh. Puta kak mah. Na pliak bacut ni. Na, tapi hana gèt maté neuh. Kok khie pliak, hana uroe neuh, kok payah neuh, hana maté, rab maté kèe-kèe bak ku maté jih. Manjeuet. Hom cit kabi ju bèk keuneuk tagun kok reugak ata geupuwoe bunoe. Na ka keu jok-jok pliek. Oh ma, bèk, bèk matam bacut ni. Aku duek-duek peugah di haba teungoh pajoh-pajoh pliek. Alah, hom kupuwoe ju. Geutanyong teuh bak Kak Mah. Kak Mah, si nyak droeneuh lam agam pat, Kak Mah? Hai si nyak lôn lam agam ka iblang blah deh, ideh bak dayah. Glah padum ka? Oh, meulikau han kuteupeu meuglah pih ini. Oh, sang ka glah lapan ni. Bèk lé aneuk kah lam inong si soe nan, Ina Bon. Ina Bon kah ho? Ina Bon lôn blah deh blang. Saboh blang blah deh, saboh blah deh blang. Hai blah deh blang nyan na dayah si Uni Sam keudeh bak Abu Keutapang ya ju. Dudoe bak duek-duek nyang peugah, "Ai, tapeukawen awak nyan keudeh dua jeuet." Ai, jeuet cit. Ai, meusi nyoe kupeugah, ai, tapeugah dua ada ju ilèe, keu bèk malèe lôn kan. Jeulamé padum. Oh, milong han kutu'oh. Ai, lôn hana péng, goda meudeh jeuet tapeukawen awak nyan dua. Dua mayam maju jeuet. Kuseuôt lé Kak Mah, "Bèk lah dua mayam Kak Ni, tamah lah siteungoh mayam teuk." Dua mayam siteungoh, jeuet cit. Jameun, hana pike keu jeulamé. Pajan teuma, nyoe padan nyoe sigohlom puasa nyoe ju sira iwoe awak nyan keu ka pre beuet. Ai, tajép ju keudeh talanjut ju jeuet. Jeuet. Ha, dudoe. Ka keu budoh ka keu jak tueng aneuk sama-sama. Saboh jak blang blah deh, saboh blah deh blang. Geupuwoe ju aneuk, geupeugah bak aneuk, "Kah keuneuk peunikah." Itanyong lé aneuk, "Teupo mak ngon soe mak?" "Ah, teunang mantong kah. Pokok jih bak lôn ka paih ka bèrèh." Hana, ka keu aneuk jameun, trok itueng ju teungku. Aneuk lawét nyoe bajèe tabloe ban ta ieu keudroe Isya. Lagèe-lagèe nyoe bajèe neusok keudroe ni, yue sok bak tanyoe. Meusti bajèe aneuk inong nyang kurang, nyoe yue sok bak mak, neusok keudroe, ka jeuet nyoe bak yah, neusok lé droeneuh. Yah nyoe keuneuk sok mak. Nyoe roh tanyoe agam tasok bajèe jih nyan, bajèe tinong nyan, tajak keunan, jangankan manusia, buoi plueng. Hai meunyoe ureueng inong geusok bajèe agam, hana aneh kan? Mam nyoe kamoe agam nyoe keunong daster, puhi jih neupike. Ya kan? Ha, ka lagèe hi binatang terbang jih, lagèe kalong. Ha, keu dudoe peunikah ju, watèe peunikah jameun nyan ka lagèe nyan ko. Peunikah jameun, pane na gabu-gabu that peunikah jameun. Aneuk dara jameun nyoe watèe peunikah na toh na eu jameun. Nyang keunoe na eu. Ija paték, ha, ija paték panyang, ha, meunoe. Tutôp muka. Teuh duek keuneuk peunikah, duek sajan di sampéng rumoh, i peurumoh Teungku Imum, i peurumoh Teungku Imum pih lagèe ija paték panyang. Peurumoh Pak Geuchik pih lagèe mandum lagèe hana tutôh-toh dara barô. I linto jameun ban troh keunan siap peunikah i meulasah i meuseujid. Teuh duek lam kawan ni, i sampéng Pak Geuchik, linto Teungku, siap lagèe awak Rohingya bai teungoh i laôt ngon. Unoe meutikui. Hai jeuet eu teuh Geuchik Teungku. Nyan ban kon ya keu Geuchik seugan. Seugan. Nyan ban linto jameun siap meutikui. Beudôh ju yah peunikah lôn peunikah gata nyak Musa deungon aneuk lôn si Indon jeulamé jih dua mayam siteungoh tunai. Lôn tuan teurimong aneuk teungku si Indon keu lôn deungon jeulamé dua mayam siteungoh tunai. Nyang sah, sah, sah. Baca doa. Habéh baca doa mandum, ka keu cok ju linto, ka bèrèh. Nah, barô peuék ateueh peulamin. Uroe nyan meunikah, uroe nyan peuék ateueh peulamin. Nah, ni. Ni tanyoe uroe nyoe. Sibuleuen teuk keuneuk ék ateueh peulamin, awai pre-wedding lé. Pre-wedding nyan, pre-wedding nyan gohlom menikah nyan. Keunan bak buoh nyan keunan. Ba keudeh lam bangka jih lom keudeh siap meunoe. Uroe watèe meunikah siap, uroe nyoe meunikah mantong eu foto inan ubé raya bak jalan. Itinang nyan ka teuéh lam leumo agam, meunoe peugah jaroe. Ka lheueh dua goe. Dua goe ka keujadian. Na malèe. Jameun hana. Lheueh peunikah siap, peuék jok ateueh peulamin. Nyoe jameun. Ilinto ba iduek siap, iduek ateueh peulamin keudeh uneun keu sabe nyang paleng-paleng wie. Hai jeuet kalon, idara barô keudeh wie duek, hai jeuet kalon-kalon uneun keu meutikui meunoe. Rupanya siap geubeudôh ureueng tuha-tuha geujak peusijuek, teuh geucok jaroe linto geupeuduek bak jaroe bak pha, geucok jaroe dara barô geupeuduek bak jaroe linto, teuh geutindeh jaroe meunan, teuh keunong jaroe dara barô teungku di linto lagèe keunong listrik laju. Jibeudôh bulèe-bulèe kok teungku. Nyan hana ieu teuh jaroe nyan teungku, meutat-tat meunan, pakon, seumeu udép nyan barô teupèh ngon ureueng inong. Nyan, di ureueng inong pih lagèe abang nyan idara barô pih uma meutat-tat teungku. Pakon hantom teupèh ngon ureueng agam. Itanyoe meunyoe hantom teupèh ngon ureueng agam lakèe meu'ah mi. Meusi droeneuh mi kan, nyoe lakèe meu'ah. Droeneuh ureueng inong hantom teupèh ngon ureueng agam laén, khusus ngon lakoe neuh. Eunteuk teupèh ngon agam laén na meurihi gli bak tuboh neuh. Gli kan? Gli teungku. Nyang keujeuet kana meunyoe tanyoe hantom biasa teupèh ngon ureueng agam. Ladôm na ureueng agam meunoe teungku, lakèe meu'ah. Nyoe ureueng agam. Ureueng inong meukat. Meusi ureueng inong meukat. Nyan ureueng agam, eunteuk geuneuk meubloe, meusi meukat-meukat bak warong bu. Nyan ureueng inong ka geudong inoe. Nyang keunoe ju geusawak droe geuh ureueng agam. Nyan, nicok, nyan, tempe, tempe, tempe. Gak nyan tempe, tapi badan gak nyan ka ateueh rueng ureueng inong. Ikak nyan pih geutheun. Tempe leupie jeuet keu suum ukuran. Hai, nyoe kon hinoe lôn peugah, jiôh i langèt. Hinan ju di ureueng agam nyan meuinta-inta, meuinta-inta, tapi meunyoe tanyoe hana biasa, lakèe meu'ah, teupèh padahai na rok-rok teuh lakèe meu'ah, teupèh na rok-rok teuh teupèh. Ureueng takheun, kok gatai ureueng agam nyan. Wan, ma ya Allah, tangku, mak teupèh ngon tanyoe. Ih, gatai teuh keudeh. Padahai na rok gatai. Tapi meunyoe ka biasa teungku nyan tapi na rok-rok hai teuh gatai lé. Nyang keujeuet ureueng inong awak linto awai meunan. Hana eu teuh dara barô. Kadang-kadang ateueh peulamin hana eu lom, pakon ata ureueng chik jok. Maka ridha Allah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Nyang keujeuet linto jameun hana eu teuh dara barô. Watèe hawa ineuk kalon teungku ibat bacut. Pura-pura sakét lam rueng lah ka trép duek. Iputa bèk ôk ineuk eu dara barô. Dara barô keudeh eu, ka keu rueng teuma kalon. Ateueh peulamin hana meuteumé kalon teupeu lom. Muka hana meuteumé kalon. Inoe yoh gohlom ék peulamin, kon lé muka. Mu ata-ata jih kali. Mamu tu tapak-tapak aki kali. Paléng-paléng linto siap, hawa that ineuk kalon dara barô, ipaléng keunoe meunyoe na tuwoe gaki, jaroe tuwoe itarek, nyang keu jaroe meuteumé kalon. Ateueh peulamin barô jaroe meuteumé kalon. Baik eu teuh jaroe, siap. Aneuk jaroe halôh-halôh putéh keudeh, bèrèh, silver barang. Nyan habéh gura watèe eu jaroe la ilaha illallah, pisang salé panton lagèe. Meunyoe kon panton, talhok nibong. Ya Allah, Tuhanku, ka keuh nurot tageubi lé ureueng chik, ka keuh teurimong. Pajan barô meuteumé kalon dara barô, eunteuk nyang uroe nyan hana meuteumé kalon kadang-kadang. Malèe that linto. Linto jameun hinan duek ju sampoe seupôt. Nah, paléng-paléng beudôh watèe leuhô jak seumayang keudeh. Malam teuk hana gèt paih cit nyan. Lheueh mugreb, sigohlom mugreb, ilinto ka u meuseujid lé phon. Nyan ban jameun. Sabab watèe geujok lé Teungku Imum geuseurah, nyoe pat nyang jih, pulan nyang jeuet nikot, nikot, nyan pulan. Ilinto ka u meuseujid. Mugreb linto meuseujid azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geudeungoe Teungku Imum, soe nyang meulaén lagak? Peue mik ipudeb, peue tip ipudeb seupôt nyan? Rupanya ban jak na ureueng kheun lam kawan, "Meulintèe, meulintèe Bang Su, meulintèe Bang Su." Oh, meulintèe Bang Su si Su nyang meunoe. Ah, bèrèh lagak. Hap teuhah até Teungku Imum nyan, ka na ngon droe keu puasa. Rupanya troh keudeh meuseujid, siap abéh azan. La ilaha illallah. Geukheun Teungku Imum. Imum-imum maju tiga. Ilôn pi batuk ulôn tu. Teungku Imum pi ureueng nyan ka batuk. Ya, neudong ju siat ka geudong lé imum. Lé imum baca doa mantap geuchik ngon imum ka duek-duek lah. Linto jameun. Bah peugah haba lom. Pat Teungku beurakan? I blang blah deh. Oh, mapah dah. Nyoe lam puasa Teungku bantu-bantu kamoe bèk Teungku balek lé keudéh u dayah. Nyang keunoe ilôn pi sidroe, lôn cukôp jra, lôn hana meusoe bantu pi nyoe. Nyan geuseuôt Pak Geuchik nyoe, hai Teungku, hai pulan ini, itu pulan. Geuseuôt Teungku nyan, insya Allah, insya Allah. Alèh nyang ka geupeugah haba na ka insya. Ka ibeudôh ya adzan insya Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abéh seumayang Isya, iduek meuratéb, ineuk woe linto ka malèe, na ureueng ploh kado rumoh. Ipeupah rab poh 10.30 barô iwoe linto, ban trôh linto siap. Na nyang bu-bu ka u dalam kama keudéh, barô itok-tok pintoe. Assalamualaikum. I dara barô i dalam mantong, ija paték panyang. Waalaikumsalam. Buka pintoe, pluk, geukunci pintoe siap. Nyan keuh barô lin dara barô ipinah ija paték panyang. Siap, ilinto plak, itutupi lhak balabang, bai jeungeuk ateueh dara barô. La ilaha illallah, kah ngon Abon. Bon. Isi dara barô pi droeneuh agak Bang Musa. La, la, la. Aduh, teujalok kubon, kah dara barô lôn. Alah, ya Allah, dah kukah ngon Bon. Ih, Bang Musa, kok trép antoh meureumpok dua teuh. Pajan meureumpok terakhir. Peue pajan watèe meuninggai nèk limah. Watèe meuninggai nèk limah keungkah kok ié nyang rhot keu ngon droe watèe nyan lôn jak cok. Oh, nyan, nyang keu pat keu inoe Bon. Ilôn bladé blang, oh, lôn blang bladé. Ka keu jeuet ju lagèe nyan. Alah kiban peugah, ilôn dah na teujalok ureueng kah beueng. Ka keu jodoh dah. Ya tageujok lé ureueng syik. Hana karu-karu neukalon. Ci neu ureueng jinoe. Meukawen sampai meuploh-ploh thon, aneuk ka meucuco-cuco. Hana karu-karu. Ureueng lawét nyoe Teungku na yak meunikah, uroe nyoe meunikah. Hana trok meusigoe minggu, buku nikah ka lom lheueh buku cre ka ipuwoe. Awai lheueh buku cre ngon buku nikah. Jameun hana ban teuh nyang bak ureueng-ureueng tuha jameun, "Nek, padum ka umu neuh, Nek?" "Alah, Teungku ka tuwoe ku." "Hana ka KTP, hana kucok lé KTP seumur idup jameun, hana kucok lé KTP, Teungku." Masa Jeupang na teuingat neuh, Nek, droeneuh. Masa Jeupang neuh ku ka kuteumeung sôk silop-silop, silop Jeupang. Masa Beulanda, Nek, oh, nyan ka kuteumeung lam cumbok nyan habéh geuceurita geuh nyan. Ah, umu kah aneuk ka tuwoe. Padum aneuk miet droeneuh mandum, Nek? Aneuk miet nyang meuninggai si Ni saboh ngon Rabu Mah. Dua meuninggai, 14 seulamat, 16 Teungku. 16 boh aneuk miet, saboh klub main bola. Aneuk miet. Cuco padum, Nek? Cuco Teungku. Neujak ju bak Cut Kinan inan tayang. Padum, Nek? Hai Cut Kinan, lhèe limong. Lhèe limong cuco, aneuk 16 hana meucre-meucre, meuninggai geusigoe siap rôh, ya babah geusampôh lé lakoe, geutampeumeu'ah dosa lôn gét. Plôk meuninggai geuh lam leumong lakoe, lakoe meuninggai lam leumong peurumoh, hana karu-karu, ata mak bi ié muka hana kalon. Tapi neukalon teuh artis nyan, uroe nyoe macam operasi hai mi. Dumpeue operasi idong hana mancong nyoe ho neujak keunan Pak Baweueh Aceh Utara kana ngon peumancong sang mi matang seulimeng keunan tajak pi kana ngon peumancong. Nyang beureukan boh idong teuh taeu lagèe balheur moto giling. Beudôh trok keunan kayak jarom ka mancong boh idong. Keueng uroe nyoe teuh taeu ureueng na keueng-keueng ka ipeutincu hai mi teuh taeu hai mi si keueng kan teuh nyoe tabalek ulèe meunan jeuet sunda u bak keueng. Macam ka operasi-operasi, hana ka dupu-dupu, kana sulam nyoe, sulam jih, sulam ali, sulam, hana ka dupu-dupu sulam. Tapi ci neukalon teuk, 2 buleuen, 3 buleuen, sithon ka meucre. Nyan neukalon pakon, kon kalon akhlak. Rupanya nyang lôn keumeung peugah bunoe keuceurita Alkamah ho ka meuhu cukôp panyang. Di Alkamah geukheun lé mak, "Bèk ngon nyan aneuk meutuwah, bèk aneuk eu. Rupanya Alkamah teutap ngon nyan, meukawen teuk, meukawen ngon sinong nyan. Hana gét akhlak geukheun lé mak, hana deungoe lé Alkamah. Rupanya lheueh meukawen teungku dalam situasi bulan madu, Alkamah keunong peunyakét, geupeugét peunyakét lé Allah Taala, na doa lagée ureuëng keunong abéh umu teungku, tapi han item meuninggai. Meupanchat-panchat di teumpat éh, meuseupot-seupot geurubum-geurubum di teumpat éh. Rupanya meukrok, meutusét lidah-lidah teungku. Soe jak ureuëng jak peuucap mandum han jeuet meuucap teungku. Meu-ôk-ôk iteubiet su lam babah. Rupanya akhirnya dudoe trok Nabi keunan. Beudôh peurumoh jak eu Nabi. Watée geujak Nabi Muhammad, geutanyong lé Nabi, "Peue ta salah Alkamah? Peue Alkamah nyoe hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alkamah, "Alkamah nyoe jangankan seumayang wajéb, ya Rasulullah, seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb." Artinya sunat tidak pernah tinggal, nyan ban geuseumayang. Peue Alkamah tidak pernah puasa? Alkamah juga demikian. Jangankan puasa wajéb, puasa sunat pun hampir menjadi puasa wajéb, nyan dub jeumot. Peue-peue nyang geutanyong bak Alkamah mandum na. Sehingga Nabi geutanyong, "Alkamah punya orang tuanya?" Mantong na ureuëng syik geuh? Mantong mak geuh. Oh, meunyoe meunan, hei mak Alkamah, yue jak keunoe. Beudôh geuhôi lé sahabat jak peugah bak mak Alkamah, "Wahai mak Alkamah, amanah Rasulullah, droeneuh geuyue jak keudeh bak Alkamah." Geukheun lé mak geuh, "Han kujak. Jangankan hana maté, beumaté han kujak." Sakét that até. Rupanya geujak sahabat jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, mak Alkamah han geutem jak. Meunoe, meunoe, meunoe jawaban mak Alkamah." Geukheun lé Nabi, "Hai, meunyoe meunan cok mat, meunyoe basa tanyoe reupah, ikat bila peureulée, ba keunoe." Geucok mak Alkamah geuba teuk ukeue Nabi. Geukheun lé Nabi, "Neutulông peumeuáh Alkamah siat, ci neueu aneuëk droeneuh teungoh pancot-pancot ateueh teumpat éh." Geuseuôt lé mak Alkamah, "Sampai maté han kupeumeuáh, ya Rasulullah." "Neupeumeuáh?" "Han." "Biet han neupeumeuáh?" "Biet, ya Rasulullah." Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Meunyoe meunan peusapat kayée beuleu." Peusapat kayée. Tiep malam, apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watée tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilong ka siap ka kucok bendera ri, sampai uroe nyoe hana kudupa peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoho lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, ci singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun jenis nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sibili ni, eng blek, oh, na bahasa Inggréh je dua krak, nyang keudua krak ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih nyang keu bak HP nyoe yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyoe. Teuntée lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureuëng Aceh nyang pertama nikmat geucabot, nyang keudua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureuëng Aceh, na neueu mi ureuëng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi eu, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureuëng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureuëng agam mantong, ata ureuëng inong. Tadeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, payah tapinah bagah-bagah." Sampai droe meunoe, droe bak ilong, bak uma, ya Allah, bak kudeungoe. Nyan nyang su meupoh-poh nyan. Nyan droe bak meunan lah, ya Allah, Tuhanku. Barokon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureuëng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok. Bék lé ka teumeunak, hana gét tanyoe meuadab. Bék peudungku-peudungku droe keunoe. Meunyoe seumeubeuet bék TikTok keunoe. Kak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue dak peugah kawén. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyoe malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam nyan, nyang peuék bak TikTok nyan malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilong sang nam nyan sang kira itueng ku di Arab ku mina, han kuduek lé Aceh, u Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku di. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jak na agama, susah that ka udeb nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neueu na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah han keurupuk geuh meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meugak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe ka. Nyan keureupuk keu bak ranup, bak ranup. Ureueng ka tuha barô bak ranup nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadoh bak ranup. Ah, that pala aku. Ka jeuet nyoe kata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang bak udeueng meureumpok péng, ban meureumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pam geubloe Honda, kana Honda barô. Teugeujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon luweue lejing ka geusôk. Nyan ka luweue lejing, ka meuhi keutat bacut, barô na aneuk teuh kana ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto Teungku, masya Allah, iluweue keutat, bajèe pas, teuta eu teugeurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang, ka jeuet keu janda pirang igoe nyan. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah kana Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut, tetreun ka ngon luweue puntông, pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Nyang barakon cit siluweue panyang mija krông, ban kana moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureueng tidak pandai, nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tu'oh, teuleue leubeh lom. Ka, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang han tu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya, neueu geutanyoe ngon manusia hana tatu'oh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai, sidroe aneuk terima kasih kepada ureueng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teudeungoe bak dakwah, teudeungoe sabe-sabe ureueng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yub tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dubna hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yub tapak aki mak, tapi aneuk gunci yub tapak aki ayah. Bèk lheueh meurumpok syurga ka hana aneuk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gèt that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dubna hék ureueng agam. Udeb kamoe agam nan tu'oh mi. Hai mi eu, udeb kamoe agam lagèe kartu pin keunan, peue teuk, patai kheun kartu ATM. Lagèe kartu ATM. Nyang kartu ATM Teungku asai beutôi tapasoe lumbôi pin, padum nyang tateugon jiteubiet, asai péng na i dalam. Siap teugon kode pin, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode pin anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode pin, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribèe, 200 jiteubiet, 100, 100 jiteubiet, tateugon 500, 500 jiteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta jiteubiet. Teududoe teuh ka abéh péng, hék tateugon-teugon, jiteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Nyan meunyoe tateugon-teugon lom hana tateubiet-teubiet, ikheun lé keu meusén ATM, nyak lét ma neujak lé keudeh phon neudong lom. Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. I kamoe agam nyang keu lagèe nyan udeb. Beudôh jak mita raseuki uroe malam. Ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keuneuk tulak moto meu-u. Jak bah macam-macam, tawoe saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet, ineuk jak sikula TK. Iteugon kode pin lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribèe." Ten, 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 cen, iteubiet 5 ribèe.